Nyab thiab txiv yawg cog lus haus ntshav tes, thaum kawg nyab tuag thiaj ua dab los caum los ev txiv yawg. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos nej sawv daws rov qab tig los koom mloog dab neeg rau kuv nyob rau ntawm peb Hmoob dab neeg channel no. Es peb rov qab los sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv kuj rov qab los mus npaj tau ib zaj dab neeg tham txog li tus nkauj nyab thiab tus txiv yawg sib cog lus haus ntshav tes los puas sis muaj txoj kev sib hlub. Nyob li zaj no ces kuj txawm tham hais tias muaj ib tug txiv tsev ces lub npe hu ua Kwm Laj no. Tus txiv tsev Kwm Laj no ces nws yog ib tug yawg ntsuag xwb thiab. Nws yuav nws tus poj niam los tau muaj li ntawm ib lub hlis ntau xwb ces nws tus poj niam txawm mob mob ces hais tias raug dab no na. Hais tias nws tus poj niam ua ntej yuav tuag ntawd no mas yog Kwm Laj thiab Kwm Laj tus poj niam ob tug tuaj mus saib niam tais. Ces ob tug tuaj txog rau puag tim kev ces txawm tsaus ntuj lawm. Ces ob tug hmo no ces ntuj txawm cia li los nag ces nkawd tsis muaj dab tsi nyem teeb tuaj li lauj, ces nkawd txawm cia li maub tuaj xwb, xav tias ntuj tsis los nag ces nyaj yuav tsis npaj ntaub npaj dab tsi hlo li. Hais tias lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas tsis tau muaj teeb nyem lossis tsis tau muaj teeb dab tsi tsom koj pom kev. Yog koj tuaj mus kev deb tsaus ntuj lawm ces yeej kawg thib ib ces kav nruab qaim hli tuaj xwb, qhov ob los mus ces yuav tau tawm tsaus tuaj xwb. Tiam sis lub sij hawm thaum Kim Laj thiab Kim Laj tus poj niam ob tug tuaj ntawd ces txawm tsis npaj tua dab tsi ces ntuj los nag thiab, txawm yuav muab tsau los tsaus ntuj nag tag lawm, ho txawm yuav tawm tsau los tsaus ntuj tsaus teb nti thiab ntuj los nag ces yeej tawm tsis tau tsau tuaj. Ces tab tom tuaj txog rau puag tim Hmoob ib lub qub zog mas tseem tshuav ib ncua kev uas yeej tseem deb thiab thiaj li yuav tuaj txog rau niam tais thiab yawm txiv. Ces nkawd txawm tuaj txog rau ntawd ces tsaus ntuj ces ntuj los nag thiab lauj. Ces Kwm Laj thiab Kwm Laj poj niam ob tug tsis pom kev yuav tuaj ces nkawd thiaj li los zaum rau ntawd. Muaj ib lub nyuag pob zeb thiab muaj ib nyuag tsob ntoo uas vaj khaum loj loj yeej ntis rau ntawd, ces nkawd txawm cia li los zaum hauv lub hauv paus vaj khaum, txhawm rau kom qhov tsis txhob ntub ntub nag no na. Ces nkawd zaum zaum ntawd tib me pliag ces Kwm Laj txawm tias, Ab, cas zoo nkaus li mej tsis mob plab es ntuj los nag tag npaum no thiab yuav ua cas lauj no ces Kwm Laj poj niam txawm tias, Ab, mob plab ces seb koj puas zaum kiag ntawm ntug pob zeb ntawd xwb los mas. Kwm Laj txawm tias, Ab, txaj muag rau koj ces ua no, koj zaum ntawm no tos kuv khiav khiav mus rau nram lub nyuag qab tsua nrad, kuv mus hav suab tsuag nrad me ntsis rau kuv mam los. Ces Kwm Laj txawm tuaj mus rau nram lub nyuag qab tsua nyob rau nram sab qab ke na. Lub qab tsua ntawd mas nws yeej ntub nag tiam sis mas tsis ntub heev thiab. Ces Kwm Laj poj niam txawm zaum rau ntawm lub nyuag pob zeb ntawm lub nyuag hauv paus vaj khaum ntawm ntug kev ntawd. Ces Kwm Laj txawm mus ces ntshe pheej mob plab ces pheej zaum ntev loo. Ces Kwm Laj nyuam qhuav mus tib me pliag xwb ces ua cas Kwm Laj txawm sim muaj ib tug uas los txog ntua tsaus tsaus ntuj ces ua cas los kev tig toog tig toog tig toog ntawd txawm tias muaj lauj. Ces Kwm Laj poj niam txawm hais rau hais tias, Es ntuj los nag tag npaum no wb tiv nag mus los? Mus no ces Kwm Laj poj niam txawm cia li nrog tus ntawd. Nrog tus ntawd los ntshe twb tau muaj li thaj tsam 20 30 mev kev ntawd, ua cas nws hais lus rau yeej tsis teb. Ces Kwm Laj poj niam yeej tsis pom kev li, ho tus ntawd mas nws pom pom kev ua cas nws mus ces nej tig toog tig toog. Kwm Laj poj niam hais tias, Kwm Laj, ua cas koj tsis tos kuv li, tsaus ntuj tag npaum no thiab nplua nplua kuv mus tsis tau. Ces thaum mus li thaj tsam 30 mev twb tsis tau deb na, 30 mev mas ze ze xwb. Ces Kwm Laj txawm los txog ntua ntawd ces Kwm Laj tsis pom Kwm Laj poj niam ces Kwm Laj txawm hu ob nyuag suab, Koj niam, koj niam! Ces Kwm Laj poj niam hnov rheev, ces Kwm Laj poj niam thiaj li tig loo rov qab ntag, Dab tsi koj txiv? Koj mus twg na? Ces Kwm Laj poj niam tig los ntsia tus ntawd los cas tib tug txiv neej hnav tib ce khaub hlab, tib ce zam khaub khaub hlab ho tib tug plaub ntxhov txoog xwb. Ces ua rau Kwm Laj poj niam ntshai tas kev lauj, ces Kwm Laj poj niam thiaj li tig loo rov qab. Ces nws khiav ntog ob peb teeg ces thiaj li los txog ntua tom Kwm Laj ces Kwm Laj tias, Koj mus dab tsi lawm? Ces Kwm Laj poj niam los pw nthi Kwm Laj xub ntiag ces quaj luag lawm ntag na. Kwm Laj, koj mus dab tsi lawm ua cas koj mus ntev ua luaj? Kwm Laj tias, Ab, kuv mus hav suab tsuag xwb ne, kuv mus plob xwb. Kwm Laj, kuv xav ntshe tus niag tod yog koj no ua cas tsis yog. Kuv pom ib tug txiv neej es nws cia li los tuav kuv tes mus tod no. Kuv xav tias ntshe yog koj no, twb zoo qhov koj los sai zog, yog koj tseem qeeb zog thiab ces ntshe kuv twb tau nrog nws tau mus kev deb lawm. Ces thaum Kwm Laj hnov li ntawd ces Kwm Laj tias ua li nws yog leej twg mas? Kwm Laj poj niam tias tsis paub li thiab, kuv cia li nrog nws ces wb cia li mus rau puag tod ces hnov koj hu kuv mam tig saib nws no ua cas yog tib tug txiv neej hnav ib ce niag zam khaub hlab hnyo ua rau kuv mas ntshai tag li. Ces nws hais li no mas Kwm Laj tias, Ub, ua cas koj tsis zoo saib na koj niam? Ces thaum no Kwm Laj poj niam ntshai ntshai lauj, ces tsaus ntuj lawm, tshuav ib nyuag ncua kev thiab, ces tib me pliag ces nag los yeej tsis tu li na. Tiam sis xob ces yeej laim pes tsias, yeej tej niag laig tej niag laig xwb. Ces Kwm Laj thiaj tias, Ab koj niam, txawm wb nyob los ntshe ntuj yeej tsis tu nag ces ua li no, wb maj mam maub thiab tiv nag mus, es wb tos xob tej niag laig xob laim ces wb kav xob mus xwb yog. Ces ob tug txawm tuaj, ob tug tuaj ces raws thaum twg xob laim ces ob tug rauj sab ntso tuaj. Tag nrho ces ub, ob tug txawm cia li maj mam tuaj maj mam tuaj lauj, maub maub tuaj ces tuaj txog rau puag tim niam tais thiab yawm txiv ntug zos no. Ces thaum nkawd tuaj txog rau tim no lauj, ua cas hnov neeg nyiav zom zaws tim zos li ntag. Ces Kwm Laj txawm tias, Ub, ntshe tim niam tais lawv zos no muaj neeg tuag pob, ua cas neeg yuav nyiav zom zaws li, aub los yeej tom cuag dab tsi thiab ntag. Ces niam Kwm Laj txawm tias, Ab, tej zaum ntshe yog muaj neeg no tsis qab nyob tsis zoo os koj txiv, kav liam wb mus mam li nug niam lawv saib yog leej twg. Ces Kwm Laj thiab Kwm Laj poj niam ob tug los txog ntua ntawm lawv ib lub nyuag txhab na, ces ua cas pom ib tug niag neeg tuag no, raws li Kwm Laj nkawd tham, pom ib tug neeg tuag ces pw saum ib tug niag nees mas yeej xyab lua rau hauv lub niag qab txhab li ntag. Ces xob teb niag laig ces yeej pom mas hnav tib ce zam seev ho, ua cas lub ntsej muag ntawd thoob thoob li Kwm Laj poj niam no na. Ces tib tug me hluas ntxhias ho hnav tib ce zam, lawv yeej muab nog khov khov rau tus niag nees nyob rau hauv lub niag qab txhab li. Ces Kwm Laj poj niam pom lauj, ces Kwm Laj poj niam poob siab nthav ces txawm hais rau Kwm Laj tias, Koj txiv, ua cas kuv pom ib tug niag neeg tuag, lawv muab tso qab txhab na? Kwm Laj tias, Ab, dag los tiag na, tiag hos koj txiv. Ces xob teb niag laig Kwm Laj tig mus ntsia, ua li muaj ib tug niag me es dawb nyob rau hauv xwb. Tiam sis Kwm Laj poj niam ntsia, ua cas zoo zoo nkaus li Kwm Laj poj niam ntag. Ces Kwm Laj poj niam txawm poob siab nthav, ces ob tug los txog ntua tim zos tim niam tais tsev ces ob tug ntub nag tag ho lawv twb npaj pw zom zaws lawm. Yawm txiv thiab niam tais lawv ces twb pw tag, tshuav tus niam dab laug thiaj li tseem los mus rauv taws, los mus nte nte taws thiab txhiaj ko taw xwb twb yuav pw lawm. Ces niam Kwm Laj mas tsa hlo suab quaj luag lawm lauj. Ces niam tais yawm txiv thiaj sawv los txog ntua tias, Me ntxhais thiab vauv neb tuaj los sav, es yog muaj dab tsi ua cas koj yuav quaj cuag li koj no? Me ntxhais txhob quaj li koj, quaj tsis nyog, quaj tsis tau hauv peb tej vaj tej tsev no muaj dab muaj qhua tsam dab qhua lam ceeb lam ntshai, yog muaj dab tsi no ces qhia. Ces Kwm Laj poj niam mam li qhia rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv lauj, wb es wb ua teb ces wb npaj tau lig lig es wb tuaj lig lig, wb tuaj tau tsaus ntuj es ntuj los nag, yog txhob los nag thiab wb muaj tsau taws no ces ntshe wb tuaj txog nej tseem twb tsis tau noj hmo. Tiam sis mas wb tuaj ces ntuj los nag hlob hlob tas kev thiab tsaus tsaus ntuj ces wb thiaj li tuaj qab qeeb. Es wb tuaj txog rau puag tid, wb ua cas kuv txawm los ntsib ib tug niag dab tuag li ntawd thiab. Tsis tag li xwb, ua cas hauv nej zos no leej twg tuag? Es thaum wb tuaj txog rau tid, twb hnov suab nyiav zom zaws, ua cas tuaj txog tsis pom tsis hnov li lawm, yog puas muaj neeg tuag? Niam tais yawm txiv tham tias, Ab, tsis muaj lauj, hauv peb zos no twb tsis muaj thiab tsis hnov hais tias leej twg muaj mob na. Sawv daws kuj noj qab nyob zoo ua liaj ua teb khov kho xwb na. Ces Kwm Laj poj niam quaj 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 lauj, tham qhia leej niam hais tias, Ab niam, wb tuaj txog rau tim ntug zos tid ua cas pom ib tug niag neeg tuag lawv yeej pav zoo hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb tso rau puag tim Hmoob Yaj lub niag qab txhab rau puag tid. Kuv hais tias kuv pom no Kwm Laj pheej tsis pom li no. Ib qho ntxiv thiab ua cas kuv pom mas tus ntawd thoob thoob ib yam yog kuv tiag. Ces niam tais txawm tias, Ab me ntxhais, dag los tiag na, tej peb tej laus no peb yeej ib txwv tsis pom neeg tuag zoo li koj pom, poj ntxoog tej mas yeej kawv ntsib lawm ntag. Ho yog kom pom cuag li koj hais ko mas tsis tau pom dua, yog koj hais tiag los dag na me ntxhais. Ces niag ntxhais ntawd los puas sis Kwm Laj niag poj niam thiaj tias, Yeej yog tiag hos niam, kuv yeej pom tib tug pw xyab lua rau hauv qab txhab hos, lub ntsej muag mas yeej muaj ntsis thooj kuv thiab, ua cas cev khaub ncaws dawb dawb ntawd los zoo li yog cev uas txiv neb muab rau kuv ntag. Ces niag niam kwv laj ntawd txawm tham li ntawd rau niam tais thiab yawm txiv no na. Ces niam tais kuj tias, Txhob ntshai me ntxhais, nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Twb tuaj nrog koj txiv wb nyob tuaj txog no lawm no ces tag kis yog ho ntshai dhau los koj txiv mam li nqee plig rau koj. Ces ob tug txawm los ces sib tham sib tham los ua hmo noj tag, ces txog ib tag hmo ces ub, niam kwv laj cia li ua qig qawg qig qawg qig qawg. Ces kwv laj sawv los saib no ua cas npua ncauj twb nto dawb paug xwb. Ces tes taw mas txhav nrees pob tsaig poob tag laj muam puas tag, thiaj li tsa niam tais thiab yawm txiv los txog ces thiaj muab zaws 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 zaws, ces nws kuj rov qab hnov los na. Tag kis ntawd sawv ntxov ces kuj sab sab ces kuj sawv tsis tau. Ces niag niam tais thiaj nug tias, Me ntxhais, yog ua li cas rau koj? Ces niag ntxhais thiaj qhia tias, Ab niam, ua cas nag hmo kuv txawm pom ua npau suav pom muaj ib tug, ces nws yeej los tuav kuv txhais tes mas los rub kuv kom mus xwb xwb li. Ces wb sib rub sib rub sib rub mas nws yeej tsis tso kuv li, mas kuv nqhis nqhis dej tas zog mas kuv tsuas tuag xwb. Es nws muab kuv rub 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 ces nws thiab kuv wb sib chua sib chua ces nws rub yuav luag laib kuv. Es zoo nkaus li muaj ib yam dab tsi cia li tib los thaiv kiag kuv ces muab kuv chua tawm plaws lawm tiag. Es ntshe nej yog los rub nej los tsa kuv. Niam leej niam thiaj tias, Yog mas me ntxhais, peb pom koj ua qig qwg qig qwg ces peb thiaj li muab koj tsa thiab muab koj zuaj tas zaj tas zog es koj thiaj li hnov li no lawm xwb. Ces niag ntxhais quaj quaj, niag ntxhais ntshai ntshai, niag ntxhais tias, Niam, ua cas zoo nkaus li vauv tuaj zaum no es tsis zoo li txhua niaj txhua zaus yuav muaj kev kaj siab. Wb tuaj zaum no es ua cas zoo nkaus li kuv ntxhov ntxhov siab tas zaj tas zog li. Kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav nrog nej nyob hnub twg hmo twg li kuv niam. Ua cas kuv ntxhov ntxhov siab thiab kuv pheej ua npau suav phem phem li no. Ces leej niam thiab leej txiv txawm cia li txhawj txhawj tus ntxhais lauj. Ces leej niam thiaj tias, Me vauv, ua cas wb tus ntxhais tuaj zaum no ntxhov ntxhov siab tas zog nyob tim tsev ne, puas muaj kev ntxhov siab li cas? Ces niag vauv thiaj tias, Tsis muaj kev ntxhov siab dab tsi li os niam. Wb yeej sib sib hlub, ua noj ua haus luag ntxhwb ntxhi xwb tiam sis ua cas tuaj txog no ho zoo li no tiag. Ces niag leej niam txawm hais tias, Me vauv na, yog zoo li no no ces neb tuaj nyob ib ob hnub rau txhob rawm maj, koj txiv wb mus tsaws ib thaj neeb saib saib yog li cas wb yuav ua neeb kho wb tus me ntxhais rau. Ces nkawd thiaj tias ua li los mas. Ces hnub ntawd ces txawm yuav npaj hais tias tsaus ntuj ua hnub qaij nroos tim roob rau kom zoo tsaws neeb yuav mus tsaws neeb no ntag na. Ces ua cas tab tom tav su dua xwb ces tus ntxhais txawm cia li mob hov heev na. Ces tsis nco qab lauj, mob hov heev me pliag tsis nco qab. Ces tej thaum nco qab los zoo nkaus li tham lus tom ntej tom qab lawm xwb. Tej thaum nws hnov los ces pheej taw tes tim tej nram tej, pheej tias, Ab, kuv twb muaj txig muaj nkawm lawm cas koj pheej ua npaum koj rau kuv na? Nws pheej hais lus tej niag lus li no. Ces niag leej niam tais ces tsuas hnov, Me ntxhais na, nco ntsoov os, txhob hais lus ua dog ua dig me ntxhais. Ces tib me pliag uas tus leej txiv tsaws neeb tau ces tab tom ua ib thaj neeb saib. Ces tus ntxhais ua heev lauj, ua thaj neeb ntawd saib ces tus ntxhais ces tsuas hnov hais tias, Ab, yawm neej los yawm dab, kuv twb muaj kuv txig kuv nkawm lawm thov koj thiab, es koj tsis txhob los coj coj kuv thiab txhob ua li koj rau kuv mas. Ces thaum tus ntxhais hais li no, ces tus txiv neeb ntawd ua neeb twb tsis tau nqis ces ua cas tus ntxhais no txawm cia li tuag lawm lauj, siav tu nrho rau hauv niam tais thiab yawm txiv tsev. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd hais tias, Ub, muab nqa mus nraum zoov lauj, es peb sib coj kwv mus rau puag tim vauv lauj. Tus dab laug thiaj li tias, Txiv na, txhob nqa nws rau nraum zoov, twb tsis yog leej twg roj leej twg ntshav, yog neb roj neb ntshav ntag. Tsuas yog muab qua rau Hmoob lawm xwb, nws twb tsis yog tug tsiaj los tug txhuv, yeej yog ib tug tib neeg, es txawm tuag qhov twg lawm los pam qhov ntawd xwb, es twb tuag los pam rau neb tsev los yeej tsis ua cas. Leej txiv tias, Me tub na, yog yus tus ntxhais mus ua ib rog neej tom ntej, hla yus lub taw rooj mus nrog lwm xeem Hmoob nyob lawm, rov tuaj ua li no mas yuav txhaum dab txhaum qhua no ces tus dab laug tias, Tsis txhaum no txiv na, yus tus neeg yus roj yus ntshav yeej tsis txhaum leej twg kiag, kav tsij muab pam rau neb tsev xwb, leej twg tseem muab tsaws nraum zoov thiab mas tsis tau li. Ces lawv txawm cia li muab tus ntxhais ntawd coj los mus ua dab ua qhua rau hauv niam tais thiab yawm txiv tsev. Ces thaum no tiag tiag mas peb Hmoob na, yog yus tus ntxhais rov tuaj yug me nyuam rov tuaj tag sim neej rau yus tsev mas yeej tsis zoo raws li peb Hmoob hais. Tiam sis tiag tiag lawm yeej tsis ua li cas. Yus roj yus ntshav yog yus tus neeg tiag tiag, mas txawm yuav ua li cas los yeej tsis muaj dab tsi na. Tej no ces yog nyob rau ntawm yus lub qhov ncauj xwb. Ces lawv tus ntxhais no txawm cia li tuaj tuag lauj. Ces lawv muab saib los mus ces ntshe yog uas kwv laj thiab kwv laj poj niam nkawd tuaj, ces ntshe lub sij hawm thaum ntawd raug dab na, ces ntshe dab twb tuaj coj ces twb tos tau nws tus ntsuj lawm. Es tsuas lam nrog kwv laj nyob ob nyuag hnub ntawd ces qhov tiag tiag lawm, dab puag ntxoog mas lawv yeej coj tau kwv laj tus ntsuj plig, tus moj duab mus lawm ces tsuas tshuav lub plhaub lawm xwb yam Hmoob hais na. Ces tom qab uas kwv laj tus poj niam ntawd tuag tag lauj, ces kwv laj nkawd mas kuj tsis tau muaj me nyuam. Ces kwv laj kuj tseem yog ib tug nyuag uas hluas, kuj tsis tau laus thiab. Ces kwv laj yuav ib zaug poj niam tuag li no lawm ces kwv laj txawm cia li tu tu siab ces tsis yuav poj niam. Ces twb nyob nyob los tau muaj li plaub tsib lub xyoos rau tom qab no, ces kwv laj los kuj yog ib tug nraug ntsuag nraug laus lawm thiab. Ces kwv laj nyob nyob ces kwv laj txawm tuaj mus yos tau ib tug nkauj fa kuj zoo nkauj kawg thiab na. Tus nkauj fa no mas yog nws tus txiv quav dej quav cawv, es quav dej quav cawv thaum twg los ces pheej muab nws ntaus xwb. Yog qhov ncauj txhob tsw cawv, yog tsw cawv thaum twg ces pheej los ntaus nws xwb no ces ua ua nkawd thiaj li sib nrauj lawm. Ces tus nkauj fa no nws kuj coj tau ib tug tub muaj hnub nyoog thaj tsam li 13 xyoos ntawd nrog nws los thiab, rau qhov tias nws thiab nws tus txiv nkawd sib yuav ces tsuas muaj tib tug tub ntawd xwb. Ces tus tub ntawd nrog nkauj fa, tus nkauj fa no los nyob tim niam tais ces kwv laj thiaj tuaj mus pom ces kwv laj nyiam nyiam tus nkauj fa no. Tus nkauj fa no ntshe yuav hlob kwv laj li thaj tsam xya yim xyoo rau 10 xyoo ntawd ntag, tiam sis mas ib tug zoo nqaij zoo tawv thiab zoo cev ces kwv laj txawm nyiam nyiam lauj, ces kwv laj txawm tuaj tham. Ces li cas los kwv laj yuav yuav li xwb ntag. Ces kwv laj niam thiab txiv mas kuj tsis pom zoo rau qhov kwv laj los tseem hluas. Ho thaum no mas kwv laj muaj hnub nyoog 35 xyoos xwb, 35 xyoos ntawd xwb. Ho tus no ces twb muaj 40 tawm xyoo tiam sis kwv laj nyiam nyiam tag kev ces li cas los yuav yuav xwb. Niam thiab txiv na, kuv nyiam dhau ces li cas kuv yuav. Niam txiv tias, Ab me tub, yus tseem hluas hluas, es koj kuj mus nrhiav tej tug kom hlub koj thiab tsis tag li ntawd kom hluas thiab los pob. Es li cas los koj pheej yuav niag no xwb no ces li cas los yuav yuav tus poj nrauj nkauj fa no xwb ntag. Kwv laj txiv hais tias, Me tub, tus nkauj fa no sis nws twb tsis muaj me nyuam rau nws tus txiv lawm lauj. Nws tsuas muaj tib tug tub no xwb, koj yuav los sis koj tsis tau me nyuam li lawm ntag hos me tub no ces kwv laj tias, Txiv kav liam, nws twb muaj ib tug tub lawm ces yuav nws tus tub ntawd xwb, los yus hlub hlub ces yeej yog yus tus ntag. Es kav liam, kuv nyiam dhau heev ces li cas los tej zaum kuv yeej yuav nkawd ob niam tub ntawd li. Ces kwv laj txiv cheem tsis tau kwv laj ces kwv laj thiaj li txiav txim siab yuav tus nkauj fa no los mus nrog kwv laj nyob. Ces los ces tsis muaj me nyuam tiag na, tus nkauj fa no mas nws yeej tsis muaj me nyuam los tsuas yug tau tib tug tub ntawd xwb. Ces los nyob nyob rau tom qab no ces tus tub ntawd uas yog kwv laj tus poj niam ntawd tus tub lub npe hu ua Yaj Npis no, nws kuj loj tiav txiv twb muaj hnub nyoog li 18 xyoo ntawd, ces nws kuj xav yuav poj niam. Ces kwv laj thiab kwv laj tus poj niam ob tug ces txawm npaj tsis tau nyiaj nqi tshoob nqi kos thiab ces txawm hais rau tias, Me tub, txhob rawm maj ua siab ntev rau. Ces Yaj Npis tias, Ub, li cas los tej zaum kuv yeej yuav yuav xwb. Ces Yaj Npis txawm yuav tus poj niam no los na, tus nyab no yeej ib tug nyab uas yeej zoo nkauj rau raug qhov muag thiab. Ces yuav los ces ub, thaum no tsis muaj nyiaj lauj, ces thiaj li tau, kwv laj nkawd yog niam yog txiv ces kwv laj thiaj tau tuaj mus qiv nyiaj tim ib tug kwv tij coj los mus ua tshoob. Ces tom qab ua tshoob tag ces kwv laj tus poj niam, kwv laj yuav los ntawd zoo nkaus li pheej muaj muaj mob, zoo nkaus li nkawd ua neej tsis sib haum ces, yeej haum tiam sis nkawd txoj hmoo tsis sib haum na. Ces zoo nkaus txoj hmoo tsis sib haum ces kwv laj tus poj niam pheej me ntsis muaj mob lauj. Ib hnub ob hnub ib yam li peb Hmoob hais, mob peb hnub zoo ob hnub xwb ces pheej muaj muaj mob. Ces kwv laj los pheej los zov pheej los kho kwv laj niag poj niam xwb ces tshuav cov nuj nqi uas los mus ua tshoob ua kos rau Yaj Npis. Ces ua tshoob ua kos rau Yaj Npis ntawd ces tsis muaj sij hawm mus khwv nyiaj li thiab lauj. Thaum no cov kwv tij los lawv kuj twb tau ntev loo lawm, kwv tij los lawv kuj xav yuav lawv tej nyiaj rov qab. Ces Kwm Laj los tus poj niam mob mob tsis khoom mus khwv li thiab, ces thiaj li hais rau tus tub Yaj Npis tias, Me tub, tam sim no koj kav tsij mus khwv nyiaj na, mus ua dag ua zog qhov twg los xij. Cov nyiaj thaud koj niam wb mus qiv los ua koj tshoob ntawd ces tam sim no cov kwv tij lawv xav tau lawm. Ces koj niam los mob mob ces kuv los tsis muaj sij hawm mus khwv thiab, ces kuv los tseem los mus zov los mus tu koj niam. Es koj tub txhob xav li cas rau, koj kav tsij mus ua dag ua zog coj los mus them tej nuj tej nqi ntawd. Ces tus tub Yaj Npis no kuj tsis xav tuaj los yuav tau tuaj li, rau qhov tias thaum no nyuam qhuav yuav poj niam tsis ntev, tau muaj thaj tsam ob peb lub nyuag hli xwb ces tsis pom qab yuav ua cas. Ces thaum no tus poj niam los kuj twb pib muaj me nyuam 5 hlis 6 hlis rau hauv plab lawm thiab. Ces Kwm Laj thiaj tias, Txiv lauj, tam sim no nyab los twb muaj me nyuam li no lawm thiab, yog kuv yuav mus kev deb, yuav mus khwv noj khwv haus ua dag ua zog los yuav tsum yog mus puag nram nroog xwb. Ces cia kuv nyob, cia nyab los so rau kom nyab puv hli kuv mam mus. Ces niag leej txiv thiaj tias, Ua li los mas me tub, yuav ua cas los rau rau siab. Tam sim no kwv tij lawv xav tau nyiaj los ces koj yuav tau mob siab ntso na, mob siab ntso mus khwv kom tau coj los them tej nuj tej nqi no. Thaum ntawd koj niam wb twb cheem cheem koj txhob rawm yuav nyab los koj pheej maj maj tas zog ces koj niam wb los tsis muaj nyiaj thiab thiaj li tau qiv tej nyiaj no los lawm ces koj tub los siab ntev, yuav tau mus ua dag ua zog los them. Ces Kwm Laj los mus zov nws tus poj niam ces pheej mob ces pheej niaj hnub kho lauj, niaj hnub ua neeb saib, niaj hnub ua neeb kho, niaj hnub mus nrhiav tshuaj rau noj rau haus ces txawm cia li ua rau lawv yeej txom nyem kiag los yog. Ces tom qab no ces thaum tus poj niam los so, Yaj Npis tus poj niam los so, los yug tau ib tug me nyuam tub kuj ntxim ntxim hlub. Ces los nyob nyob nruab hlis tag lauj, ces Yaj Npis thiaj tias, Ab txiv, tej zaum ntshe kuv yuav mus ua zog nram nroog li ob peb lub nyuag hli es kuv mam li rov qab los. Koj nyob tsev no ces koj pab saib nyab nkawd ob niam tub ntawd thiab kuv niam lawm na. Ces Kwm Laj thiaj tias, Ua li mas me tub, koj yuav mus los koj kav tsij mus. Ces Kwm Laj mas yeej tseem hluas hluas xwb, Kwm Laj tus tub thiab Kwm Laj nkawd no ces ib tug poob hlob ib tug tsis ntau xwb thiab. Ces Yaj Npis txawm cia li tuaj mus ua zog tuaj mus tau peb lub hlis. Ces Kwm Laj niag poj niam los tshuav niam pog nyob hauv tsev los pheej me ntsis muaj mob thiab ces tuaj mus ua teb lauj. Kwm Laj tuaj mus ua teb ces tej thaum niam pog sab sab ces niam pog nyob hauv tsev ces niag nyab thiab Kwm Laj ob tug thiaj pheej tuaj ua teb. Kwm Laj no mas yog txiv yawg os, ho tus nyab no ces yog Yaj Npis tus poj niam. Ces ob niag thiaj li pheej tuaj mus ua teb xwb ces twb tau peb lub hlis ces Yaj Npis yeej tsis los tsev li, Yaj Npis tseem tuaj mus ua zog. Ces ntshe txiv yawg thiab nyab ob tug ua tuaj mus ua teb, niam pog mob mob ces niam pog pheej nyob tom tsev xwb. Ces ob tug tuaj ua teb ces ntshe ob tug txawm cia li tuaj sib muaj siab lauj. Yaj Npis los tuaj mus ntev lawm thiab, tej poj niam ces yog koj tseg ntau ces luag yeej nqhis txiv neej ib yam na. Ces ntshe thaum no niam pog los pheej mob mob thiab ces pheej nrog Kwm Laj pw tsis tau ua niam txiv thiab, pw thaum twg los pheej tias mob mob plab pw tsis tau thiab nkees nkees sab sab. Ces Kwm Laj los ntshe yeej nco poj niam lub xub ntiag ho niag nyab Yaj Npis los yeej nco txiv neej lub xub ntiag. Ob tug tuaj ua teb ces ob tug cia li sib muaj siab lauj. Yeej tseem tsis tau laus thiab, txiv yawg los yeej tseem hluas, tsuas hlob tus nyab no ntshe thaj tsam li tsib rau xyoo xwb thiab. Ces ob tug txawm sib muaj siab ces ob tug txawm cia li sib tham sib tham twb tau muaj peb lub hlis rau tom qab twb tau rau hli nkaus lawm. Ces ob tug twb sib tham tau peb lub hlis ces tus nyab thiab tus txiv yawg nkawd txawm hais tias, Tam sim no ces koj niam los niam pog ntawd los mob mob ces tsis paub xyov hnub twg yuav tso peb tseg li. Ho Yaj Npis los pheej niaj hnub mus li no xwb ces ob tug nyob, ob tug sib muaj siab thaum no ces Kwm Laj los yog txiv yawg tiam sis mas tseem tseem hluas hluas ces ob tug thiaj li tau los mus sib tham sib tham nkawd yuav sib hlub mus ib txhis. Nkawd thiaj li tau cog lus hauv ntshav tes hais tias tiam no nkawd tsis sib tau los ua txwj ua nkawm, es txawm tau los ua nyab thiab txiv yawg xwb los kav liam, thov kom lwm tiam nkawd los sib tau. Es yog hais tias Yaj Npis rov qab los mas nkawd yeej tsis pub tej yam uas nkawd tau ua no rau Yaj Npis paub li. Ces ob tug txawm sib tham txawm sib cog lus hauv ntshav tes li no. Ces tus nyab thiab tus txiv yawg ces yeej tuaj mus ua teb ua ke nraim zoo nkaus li niam txiv thiab lauj. Ces neeg zej zog yeej pom txawv txawv tias ua cas ntu no tus nkawd ob txiv tub yuav tuaj mus ua ke tas li xwb. Tus leej txiv mas niam ev kiag tus me nyuam, tus txiv yawg mas ev kiag tus me nyuam zoo nkaus li tus leej txiv lawm ntag. Tus nyab los yeej ev kiag lub kawm su ces yeej niaj hnub tuaj mus ua teb ua ke xwb. Ces neeg zej zog saib ces twb tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na. Ces tom qab uas rau lub hli ntawd los txog ces Yaj Npis mam rov qab los, kuj nqa tau ib qho nyuag nyiaj los kuj them coj los them nuj nqis tiam sis mas tsis tau tag tshuav me ntsis thiab. Los txog ces niam pog mob mob tas zog lauj, ces niam pog tus leej niam no mas nws yeej muaj muaj mob suav txij li sib yuav los xwb ces pheej muaj ntsis muaj mob. Ces tau muaj ob lub nyuag hlis rau tom qab ces tus leej niam no txawm cia li tuag lawm thiab na. Ces kwv Laj no mas tej zaum ntshe nws yeej tsis muaj hmoo, luag hais tias tau ua yawg ntsuag ces ntshe hmoov hlob no. Ces tus poj niam ua ntej los kuj raug dab ces kuj tuag lawm thiab. Ho tus no los ces cia li muaj muaj mob ces txawm cia li tuag lawm thiab os. Ces thaum no kwv Laj rov qab tau ua yawg ntsuag lawm thiab os lauj. Ces Yaj Npis thiab tshuav tus nyab Yaj Npis thiab Yaj Npis nkawd nrog kwv Laj nyob. Ces kwv Laj xav xav ces ab ntshe kuv yuav tsis yuav poj niam lawm lauj. Cuag li kuv tsis muaj hmoo es ua cas kuv yuav tau ob tug poj niam no pheej tuag tib si lawm ces kav liam lam nrog tus tub thiab tus nyab no nyob. Ces nyob nyob ces tseem tshuav ib qho nyuag nuj nqis thiab twb los nyob tau peb lub hlis hauv tsev na. Ces lawv pheej niaj hnub tuaj tsib nuj tsib nqis los kwv Laj nkawd tsis muaj nuj nqis them li thiaj hais rau tus tub Yaj Npis tias me tub, tam sim no cov nuj nqis los twb them tsis tau tag ces koj rov qab mus ua zog dua na. Es koj mus seb koj ua ib hlis li cas no ces koj mus kom tau txaus kiag qhov nuj nqis twb tshuav tsis ntau ces koj li rov qab los. Ces tus tub thiaj tias ua li mas txiv, yog li ntawd no ces kuv tso nyab neb nyob, koj saib nyab nkawd ob niam tub thiab kuv rov qab mus lawm. Ces Yaj Npis yuav tuaj mus ua zog li peb lub hlis no. Ces kwv Laj thaum no tshuav txiv yawg thiab tus nyab nyob hauv tsev ces nkawd cia li nyob li niam txiv li lauj. Thaum uas leej niam tuag tag thiab Yaj Npis tuaj mus ua zog lawm ces tus nyab thiab txiv yawg ob tug txawm cia li nyob hauv tsev ces pw ua ib txaj lawm xwb, noj ua ke pw ua ib txaj, tuaj mus pw liaj pw teb los tuaj mus ua ke. Ces neeg zej zog ntsia ces ub, nkawd ob txiv tub no ces ntshe zoo nkaus li pheej coj txawv txawv los xyov lawv sib hlub dhau lawm thiaj zoo no xwb lauj. Ntshe lawv sib hlub tas li tej txiv tej tub xwb los cas, los xyov yog lawv yeej sib muaj siab lawm. Ua cas saib zoo nkaus li kwv Laj thiab kwv Laj tus nyab mas nkawd hais lus luag ntxhi os, niaj hnub tuaj mus ua teb xwb. Ces lawv twb tsis paub hais tias ob tug twb yog ua cuag niam txiv lawm xwb na. Ces ub, kwv Laj tuaj mus tau peb lub hlis los nkawd yeej pw ua ke tau peb lub hlis li ntag. Ces thaum no ces kwv Laj rov qab los, ces kwv Laj los nrog nyob ces thaum no mas ua cas niag niam kwv Laj twb muaj me nyuam peb lub hlis lawm thiab os. Ces kwv Laj los ces kuj los nrog nyob nyob ces thaum no ces los nrog nyob ntag os. Ces yeej tsis paub hais tias ob tug niam txiv tub ntawd muaj siab li. Ces kwv Laj los nyob tom qab ne tus me nyuam txog caij muaj cuaj lub hli uas yuav yug ntawd lauj, txog caij muaj ib plab me nyuam uas twb yuav yug lawm. Ces tus no mas yog tus me nyuam thib ob los. Ces kwv Laj thiaj li los nyob zov ces ub, ua cas thaum yuav yug tus me nyuam no, tus nyab kwv Laj no pheej muaj muaj mob tas zog lauj. Ces ab, noj dab tsi los noj tsis taus li. Ces cov neeg zej zog, cov nyab, cov niam ntxawm txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob los sawv daws tias, kav tsij noj na nyab na, ua cas koj pheej muaj muaj mob es koj pheej niaj hnub pw li no xwb, yuav muaj me nyuam twb txog txog caij li koj lawm ces kav tsij noj kom txaus txaus kom yus dag yus zog txaus txaus na. Thiab tsis tag li ntawd los kav tsij txhob muaj muaj mob thiab, ua cas yuav muaj mob tag npaum. Ces thiaj li tau kom tub Yaj Npis los ua neeb kho thiab ua neeb saib ua neeb kho khi hlua rau, los zoo ua tus nyab kwv Laj no pheej muaj muaj mob tas zaj tas zog. Ces ib sim mob ces ib sim pw ib lwm ces nkees nkees tas zog ces kuv daj ntseg luj li xwb. Ab, ib niag plab me nyuam thiab, twb txog txog caij lawm thiab tsam tsis muaj zog los yug tus me nyuam thiab yuav ua cas lauj. Txheej thaum ub mas tos lawv pheej txhawj txhawj los tsis muaj tsev kho mob ces nyob rau puag pem toj siab xwb. Ces lawv yug me nyuam los lawv yug li cov laus thaum ub yug ntawd xwb na. Ces twb los txog caij lauj, ces tus nyab kwv Laj no yeej tsis zoo ces pheej muaj mob pheej nkees nkees. Ces hnub ntawd ces txawm muab mob plab no ntag na, yuav los yug me nyuam lawm. Ab, yuav txhawj tus nyab no tag npaum li. Tus nyab no lub zog twb tsis txaus, thiab tsis tag li ntawd los tus nyab no twb noj tsis taus li thiab mas tsis muaj zog li xyov yuav ua cas lauj. Ces thaum no ces mob plab me nyuam heev ntawd na. Ces mob tau ib tav su kiag, thaum tav su kiag ntawd ces twb mob mob tsaus ntuj kiag ces tus me nyuam no yuav tawm tiag tiag lauj. Ces tus nyab no tsis muaj zog ces pheej ib sij tsaus muag ib lwm ces lawv tias, Ub, tsis tau na, zoo li no mas nyab no koj tsum nco ntsoov na. Ces thiaj li hu cov niam hlob niam ntxawm los ob peb leeg tuaj sib pab. Ces thaum tus me nyuam no yug kiag twb tsis tau poob xwb ces tus nyab no siav twb tu nrho. Ces lawv cia li muab tus me nyuam no lauj tawm plaws xwb ces tus me nyuam no twb yuav luag tsis dim. Ces thaum tus me nyuam tawm los txog ces twb dub tag, twb ua tsis tshua tau pa. Ces lawv los mus nqus tej qhov ncauj qhov ntswg thiab lawv muab ncho ncho ces tus me nyuam no thiaj li muaj sia thiaj li pab tau tus me nyuam txoj sia xwb. Ho tus leej niam ces yeej muaj muaj mob thiab tsis muaj zog ces twb yug tus me nyuam no nyuam qhuav tawm lub taub hau tawm los dhau sab tes xwb, ces tshuav sab ko taw rau hauv ces twb tuag ntej lawm. Ces tus nyab los tuag thiab lauj, tshuav Yaj Npis thiab Kwm Laj ob txiv tub thiab nrog rau tus me nyuam ntawd nyob xwb lauj. Ces lawv thiaj li los muab tus nyab no los mus nta dab nta qhua tsuag tsuag tag nrho puv tsug 13 hnub. Ua cas hmo ntawd tsaus ntuj ntag, ob txiv tub ces txom txom nyem. Thaum no tus me nyuam no los nkawd tu tsis tau thiab ces thiaj li muab tus me nyuam no mus rau lawv ib tug phauj uas tsis muaj me nyuam tu lawm. Ces tshuav nkawd ob txiv tub nyob hauv tsev ces tab tom ua tau hmo na, twb puv tsug hmo no mas yog hmo puv tsug kiag 13 hnub lawm ntag. Ces npaj hais tias tej zaum ntshe yuav tso plig no, noj hmo tab tom npaj npaj no, ua cas hnov me nyuam mos ab ces quaj aj ngaj aj ngaj aj ngaj rau zoov tuaj ntag. Ces tus tub Yaj Npis no mas tsis hnov li, ho Kwm Laj uas yog Yaj Npis txiv yawg no mas hnov ntag. Ua cas pheej quaj aj ngaj aj ngaj rau zoov ces Kwm Laj thiaj tias, Ab tub Yaj Npis, ua cas me nyuam mos liab pheej quaj quaj rau zoov rau tuaj ne? Ab, tsis yog pom txiv, twb tsis hnov ne. Quaj hos me tub, quaj quaj nram zoov tuaj, koj sim mus xauj soj. Tub Yaj Npis mus xauj tsis pom muaj dab tsi. Kwm Laj mus xauj kiag, ua cas zoo nkaus li pom tib tug niag poj niam plaub ntxhov txoog ho puag rau ib niag me nyuam. Ces Kwm Laj txawm tias, Ab, koj yog leej twg na? Ua cas koj ho coj me nyuam los mus puag rau ntawm koj? Ces Yaj Npis txawm hnov hais li ntawd, Yaj Npis txawm tias, Txiv, yog leej twg nyob nraum zoov koj na? Yaj Npis tawm plaws mus xauj twb tsis pom dab tsi. Kwm Laj tias, Txhob los nyob li koj, los nyob dab tsi li koj, es koj yog leej twg es ua cas koj los cia li coj me nyuam los puag li koj? Yaj Npis ntsia ntsia, Ab, twb tsis muaj leej twg cas txiv ho hais lus li ntawd. Niag tub Yaj Npis thiaj tias, Txiv, koj hais lus rau leej twg es ua cas koj pheej hais li koj, kuv twb tsis pom muaj leej twg li ne. Me tub, koj tsis pom li ntag? Tsis pom a. Ces leej txiv tig mus ntsia ces twb tsis pom lawm. Ces leej txiv ob tug rov qab los hauv no ces niag tub tias, Txiv, koj pom leej twg ua cas koj hais lus rau kuv tsis pom li? Es leej txiv tias, Ab tub, es twb pom nkawd ob niam tub es tus leej niam puag rau tus me nyuam es nkawd zaum ntawm yav niag chav taws ntawd ntag, koj tsis pom li ntag? Niag tub tias, Tsis pom li a txiv. Es nkawd ob txiv tub txawm cia li sib sib ntsia los niag tub cia li ntsia ntsia leej txiv, Ab, ua cas leej txiv hais lus txawv txawv li no? Ces dhau ntawd tag kis ces lawv kuj tso plig. Tom qab tso plig tag tau muaj tsib rau hnub na, tso tus nyab Yaj Npis no plig tag tau muaj li tsib rau xya hnub ntawd, nkawd ob txiv tub txawm tuaj mus nram teb ces txawm tuaj mus pw teb, rau qhov tus nyab ntawd tuag ces txawm los mus tha tus nyab ces ua rau nkawd khuam tsis tau tuaj mus ua teb tau muaj peb plaub hnub li. Ces nkawd thiaj tuaj mus ua teb ces tuaj pw nram teb tau muaj ob hmo na. Hmo ntawd ces Yaj Npis txawm tuaj mus yaum hav zoov lawm, ces tshuav Kwm Laj uas Yaj Npis txiv yawg ntawd nyob hauv tsev ces txawm tab tom los ncu ncu mos, Ab, dej tag lawm thiab ces cia kuv mus nqa dej kwv nyuag raj dej los rau yuav muab nyuag taub dag ntawd hau, tos me tsam seb tub Yaj Npis puas tua tau dab tsi los ces yuav ua hmo noj. Ces Kwm Laj txawm kwv kiag lub nyuag raj dej ntawd tuaj mus tom ntug teb ntag, nyuam qhuav cug kiag raj dej yuav puv xwb, ua cas tig toog tig toog tig toog pem los, xav tias ntshe yog tub Yaj Npis, thaum no mas twb tsaus ntuj lawm na. Ces niag Kwm Laj ntawd ntsia kiag no, ua cas tib tug poj niam lub nceej khi ntoo lub nyuag hauv phuam hnav ces nyuag zam kuj tshiab khiv ntag. Los txog ze ze ces Kwm Laj ntsia ces ub, zoo nkaus li yog tus nyab Yaj Npis ntag. Ces los txog ntawd ces txawm tias, Txiv, koj kwv dej los? Ces txawm hais lus kiag ces yog lub suab poj niam lauj, yog kiag uas Yaj Npis tus poj niam uas tuag lawm lauj. Ces Kwm Laj mas ntshai tsis ntshai lauj, Nyab, yog koj los sav? Ces thaum Kwm Laj hais li no tag nrho xwb ces tus nyab ntawd txawm tias, Kwm Laj, yog kuv los mas. Ces tus Kwm Laj ntawd tsis paub tias xyov nyab los xyov niam pog nws tus poj niam li lawm lauj. Ces tam sim ntawd ces ploj lawm ntag ces cia li ua av rig ruag pem tuaj ces Kwm Laj mas ntshai tsis ntshai lauj. Kwv Laj thiaj li kwv kiag raj dej ntawd los tom tsev tom no ces los mus kaw qhov rooj teb rau. Los mus nyob nyob tib me pliag ces Yaj Npis txawm los txog, tua tau muaj ib tug nyuag nraj. Nkawd muab noj tag ces tag kis sawv ntxov ntxov Yaj Npis rov qab tuaj mus yos hav zoov lawm. Ces tag kis ntawd ntuj sib faib sia pom kev txoog os, Yaj Kwv Laj txawm sawv los mus rauv taws rau npaj yuav mus ua teb sawv ntxov ntawd. Me noog mas quaj zom zaws xwb, pos huab tsawm tsawv, ntuj twb pom kev tsis tau huv ntag. Ces ua cas txawm cia li pom ib tug dub lug pem los ncaj nkag nplho rau hauv txaj lawm. Thaum no mas Kwv Laj nkawd rauv taws rau sab tom ntej os, lub nyuag tsev nkawd pw ces nkawd tsis rauv rau. Ces nkawd rauv rau tom ib nyuag tsab ntoo loj loj ces nkawd pheej ua zaub mov tod hlawv lub nyuag tsab ntoo ntawd kom kub hnyiab kom tag no. Ua cas pom los rau hauv tsev lawm, xav tias ntshe yog uas niag tub Yaj Npis los no. Kwv Laj txawm tias, Me tub, koj tua puas tau dab tsi na? Ua cas tsis hnov li thiab. Yawg thiaj li los txog tom tsev tom no ua cas pom kauv pam pw tib pob thooj, muab yaws kiag no tsis muaj leej twg, tiam sis ua cas muaj ib pob niag khaub ncaws poj niam. Saib niag ub yog niag nyab, ces niag khaub ncaws sav ua cas cia li coj los pov ib pawg rau ntawd. Ces niag txiv yawg pom niag txiv yawg ntshai ntshai lub xav zoj hais tias yog tsis muab pov tseg ces tsam npliag niag tub Yaj Npis los tub Yaj Npis haj yam tsis tau luag ces ntshe koj ob txiv tub yog tsis tau luag pw nram teb. Tej yam li no ces ntshe qev lam txhob tham qhia rau niag tub lauj. Ces Kwv Laj thiaj li los muab kiag cov niag khaub ncaws ntawd coj los mus hlawv kiag ntag. Ces ob tug pw tau ob hmo ntawd xwb, ces Kwv Laj txawm cia li mob mob daj daj ntseg lauj. Mob mob daj daj ntseg ces niag tub tias, Txiv, koj tsis xis neej los ua cas? Tau ob hnub no koj pheej kuv ntsia koj daj daj ntseg thiab koj tsis tshua qab los noj mov lawm. Niag leej txiv tias, Me tub, xyov cas tau ob hnub no txiv tsis tshua xis neej es noj los zoo nkaus li txiv tsis tshua qab los noj pes tsawg, pheej tsis tshua xis neej kiag li. Ces Yaj Npis txawm tias, Txiv, yog li ntawd no ces ntshe ib yam tau pem tsev ua ib thaj neeb saib koj, saib yog tim dab tsi rau pob. Leej txiv tias, Me tub, coj peb hnub rau. Ces ob tug txawm rov qab pw ntawm teb ntawd tau ob hmo na. Ces hmo ntawd tsaus ntuj, ces Kwv Laj yeej mob mob yeej tsis tshua xis neej, ces niag tub pheej tuaj mus yos hav zoov lawm. Ces Kwv Laj tsaug tsaug zog lauj, ces ua cas muaj dab tsi los muab Kwv Laj mooj ces, raws li Kwv Laj hais na, muaj dab tsi los muab Kwv Laj mooj ces cia li muab Kwv Laj ev coj mus pov rau puag tim ntug teb. Ces lawv cia li los muab ib co niag nplooj coj los mus ua, coj los mus xov zoo nkaus li lub niag zes npua. Nej ib txhia mas xyov nej puas paub tias npua lub zes zoo li cas, tiam sis npua lub zes mas yeej kwv nplooj ces npog ces zoo nkaus lub pob caug puaj ces muab Kwv Laj coj mus pov rau hauv na. Ces niag tub mus yos hav zoov los txog ua cas tsis pom niag leej txiv. Ab, ntshe txiv mus tsev lawm los cas ne, twb lig lig lawm. Thaum kuv mus twb tsaus ntuj lawm na, nyaj txiv yuav tsis mus ua cas tsis pom txiv li. Ces niag tub Yaj Npis ntawd txawm los pw lawm, ces kuj xav tias ntshe txiv mus tsev lawm no. Ces tag kis sawv ntxov ces ua cas hnov noog mas quaj zom zaws tim ntug teb tuaj. Niag Yaj Npis thiaj li kwv loo phom tuaj txog tim ntug teb tim no ua cas pom ib pawg nplooj ntawd. Ab, ua cas lam muaj ib pawg nplooj nyob rau ntawm no ne? Twb niaj hnub ua teb twb tsis pom muaj dab tsi na, ua cas lam muaj ib pawg nplooj nyob rau ntawm no? Ces niag tub Yaj Npis mam li xauj xauj no, ua cas zoo nkaus muaj neeg pw hauv sub, yog leej twg? Ces ua rau Yaj Npis mas ntshai kawg nkaus li na. Ces hnov hnoos hnoos hauv tuaj, hnov hnoos ntsaj ntsaj ces, ab, ua cas leej twg hnoos hnoos ntsaj ntsaj, puas yog neeg los tsis yog? Ua rau Yaj Npis mas ntshai kawg kiag. Yaj Npis maj mam xauj xauj no, ua cas yog leej txiv sav? Yaj Npis tias, Txiv, yog koj los sav ua li cas koj tuaj pw ntawm no? Niag leej txiv uas Kwv Laj ntawd tias, Ab, me tub, xyov ua cas txiv sab sab txiv hnov los txiv cia li pw ntawm no lawm xwb tiag. Nag hmo txiv nco qab mas zoo nkaus li muaj ib tug poj niam twb kuj tsis loj tsis siab, yuag yuag dawb dig ces cia li los muab txiv laum laum ces cia li ev txiv rau saum xub pwg. Ces zoo nkaus muab txiv mooj ces txiv hnov tsis nto li, es cia li coj txiv coj los pw ntawm no lawm xwb. Es tag kis no los txiv tsis xis neej ces txiv thiaj li hais tias kav liam lam pw rau ntawm no. Ces niag tub Yaj Npis ntawd tias, Ub txiv, yog li ntawd ces ua no los kuv ev koj rau wb mus tsev. Yaj Npis thiaj li ev kiag leej txiv ces ev los ib tag kis ntawd los txog rau puag pem zos pem no. Ces thiaj li los hais niag txiv hlob tias, Txiv hlob lauj, ua cas kuv txiv mob mob thiab zoo nkaus li txawv txawv sub. Kuv txiv ntsej muag dab dab tas zog thiab txawv txawv es seb puas lam ua ib thaj neeb saib. Ces lawv thiaj li tuaj saib ua cas Kwm Laj uas yog Yaj Npis txiv ntawd tib tug daj ntses lis na, ho zoo nkaus li plhu tsis tshiab kiag, ho nyob tib tug mluas mlob ntshaus ntsho xwb. Ces lawv mam li ua neeb saib ces mam pom hais tias zoo nkaus li tus leej txiv uas Kwm Laj no mas, tus yawg Kwm Laj no mas zoo nkaus li tau nrog leej twg tau sib cog lus ruaj khov lawm. Ces zoo nkaus li tus khub ntawd mas tiam tag los ntawd nws tau tag sim neej ces nws thiaj li tau los ua thiab yuav los coj los tos ntag. Mas luag yeej los zov zos li, ces twb ua neeb rau lawm twb muab quas quas rau lawm cia seb puas laj yog tsis laj no los mam rov qab nrhiav dua tswv yim tshiab. Ces lawv thiaj li hais li ntawd na. Ces tau muaj ob peb hnub rau tom qab hmo ntawd ces twb lig lig lawm. Ces Yaj Npis mas poj niam yeej tuag lawm thiab ces Yaj Npis txawm tuaj mus yos hluas nkauj twb lig lig. Ua cas los txog tim ntug zos pheej pom ib tug pheej ev rawv ib tug nram nrab qaum li. Ces pheej ke ev ke doog ke ev ke doog. Ces Yaj Npis txawm los txog ze ze ua cas txawm cia li muab tus ev ev ntawd tso tseg rau ntawd, ho tus uas ev ntawd ces txawm cia li khiav lawm. Mam li xauj xauj no ua cas yog leej txiv sav. Ces Yaj Npis txawm tias, Txiv, yog koj los sav, koj tuaj mus dab tsi? Leej txiv hais lus tom ntej rov tom qab xwb. Yaj Npis thiaj li muab ev kiag los txog tim tsev tim no ces thiaj li los raws tus txiv hlob tias, Ub hlob, ua cas kuv txiv zoo li no lawm? Nej cov ua niam ua txiv nej rov qab tuaj saib seb kuv txiv ua cas. Lawv thiaj li rov qab tuaj xauj tuaj saib no ces yawg Kwm Laj no cia li ua tib tug tsis nco qab dab tsi hlo li lawm na. Ces Yaj Npis thiaj tham tias Yaj Npis pom ev los tim ntug zos tid zoo nkaus muaj dab tsi ev sub. Ces ua rau lawv mas ntshai tag mas aub tom tod tas kev li thiab os. Ces thiaj li tias, Ub, zoo li no ces tsis tau na, tsam koj txiv raug dab poj ntxoog tej lawm, ces yog tau ua neeb ua yaig saib ntxiv rau na. Tag kis sawv ntxov tib zoo tsev thaj neeb saib. Ces tag kis sawv ntxov thiaj li rov qab tib zoo tsev thaj neeb saib. Ces lawv thiaj saib pom khav khav tias, Ub, koj txiv uas yawg Kwm Laj no mas yawg tau nrog leej twg tau sib cog lus khov hauv ntshav tes lawm ntag na. Mas tus no mas zoo nkaus yog nej ib tug txheeb ze ntag, uas tiam tag los lawm. Tiam tag los no mas yog cov tuag lawv cia li muab hu tiam tag los lawm xwb, tiag tiag yog tiam no na. Ces seb yawg ho puas qhia tias yog leej twg, seb yawg Kwm Laj koj puas tau nrog leej twg haus ntshav tes, puas tau nrog leej twg sib cog lus ruaj khov, es tus ntawd mas tuag lawm ces rov qab los looj koov yuav los tos kom tau koj rov qab xwb. Mas neb tau cog lus ruaj khov lawm mas tsis tau li na. Mas yuav tau qhia seb yog leej twg thiaj li paub, yuav thov rau seb, muab nyiaj muab txiaj muab xyab muab ntawv thov rau seb yuav ua cas lauj. Ces Kwm Laj thiaj tias, Ab, tsis qhia nej los tsis tas lauj. Ces lam qhia nej, Kwm Laj xav xav tias tus tub los kuj tsis yog yus tus tub yug thiab, qhia rau yog nws ho tu siab tsis nrog yus nyob lawm los xij, ho tseem nrog yus nyob los lam nyob. Ces Kwm Laj quaj quaj tas kev lauj, Kwm Laj tias, Kuv ua ib leej txiv tsis ncaj tsis ncees, kuv ua ib leej txiv tsis zoo, es niaj hnub no kuv thiaj li tau txoj kev mob txom nyem, luag thiaj ev kuv mus tso tseg rau ub rau no. Qhia rau nej paub, me tub Kwm Laj koj los ua siab loj thiab txhob tu siab txhob chim rau txiv nawb mog. Xyov txiv yuav tshuav pes tsawg hnub pes tsawg hmo nyob lawm xwb, suav caij suav nyoog ncaim lub ntiaj teb no mus. Tus uas txiv cog lus haus ntshav tes no ces txawm yog nyab ntag na. Lub sij hawm thaum koj mus ua dag ua zog los them tej nuj tej nqi lawm, ces koj niam los tau tso kuv tseg thiab koj niam los mob mob, ces nyab wb mus ua liaj ua teb ua ke, ces yeej niaj hnub mus sib pab ua liaj ua teb. Ces txawm ua rau nyab wb cia li sib muaj siab, ces wb txawm cia li los nyob li niam txiv lawm xwb. Tiag tiag ces nyab wb cia li yog niam txiv lawm xwb. Es ntshe nyab tuag lawm nyab thiaj li los mus los coj los tos kuv. Es kuv qhia li ntawd kuv tsim nyog tuag lawm thiab txaj muag rau lub ntiaj teb no kawg nkaus li lawm. Ces niag txiv yawg Kwm Laj ntawd thiaj tham li ntawd. Ces lawv thiaj tias, Ub, ua cas yuav xuab tag npaum lauj? Tos koj niaj hnub raug poj ntxoog ev mus pov rau puag tim tej ntug zej ntug zos los koj coj li koj. Ces lawv thiaj li muab yawg Kwm Laj cem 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 tias, Ub, Kwm Laj los koj mas tsis tsim txiaj thiab koj mas saib tsis taus koj tej tub tej ki, koj saib tsis taus kwv tij li, twb yog koj tus nyab koj tseem ua li koj thiab. Ces yawg Yaj Npis chim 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 lauj, Yaj Npis thiaj tias, Txiv, ua li cas koj ua li koj rau kuv? Yog tias nyab tseem ua neej nyob ces ntshe nyab, kuv twb tsis paub tias nyab thiab koj neb muaj kev sib hlub loj li ntawd. Ces kav liam nyab los twb tuag lawm thiab, koj txiv kuv tsis muaj leej twg thiab ces kuv zam txim rau koj. Ces kwv laj yawg kwv laj tias, Me tub, txiv xyov puas zoo rov qab los lawm lauj. Ces lawv tias, Yog li ntawd ces hlawv xyab hlawv ntawv thov na, yog tus nyab lawm. Yog tias yawg kwv laj no ua li no, tos thaum ntawd es tub Yaj Npis no mus ua dag ua zog peb ntsia mas nkawd ob txiv tub mas yeej muaj qhov txawv tshaj li. Ces lawv zej zog thiaj hais zom zaws li ntawd. Ces tom qab ntawd ces thiaj li hlawv nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau mus rau tus nyab. Ces yawg kwv laj no nyob nyob los yeej tsis muaj hnub zoo li. Nyob tau muaj li tsib rau lub hli tom qab ces kwv laj ntawd mob mob ces pheej raug raug dab poj ntxoog los tsuam thiab los ev ces yawg kwv laj txawm cia li tuag lawm na. Ces lawv thiaj li hnyo hnyo lawv thiaj li lub koob lub npe uas nyab nrog txiv yawg haus ntshav tes thiab txiv yawg nrog nyab haus ntshav tes, es tuag lawm pheej ua dab los coj los looj koov ntawd. Lawv thiaj li hais tias tus yawg kwv laj no mas thiaj li coj tau txawv kawg nkaus li. Yav tag los yeej hnov lawm thiab tiam sis mas zaum no hnov khub no yog haus ntshav tes, lawv thiaj cem cem ho tus tub Yaj Npis los chim chim. Es tom qab yawg kwv laj tuag tag tub Yaj Npis kuj rov qab los nrog cov kwv tij nyob lawm na. Es zaj no ces muab tham los xaus tseg li no xwb ib tsoom phooj ywg tsoom mloog cov mos thiab tshua sawv daws. Los mus ntsib sawv daws nyob rau hnub no, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus tsoom mloog sawv daws tseem ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv, muaj kev lom zem xaus npo xwb. Lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej me pliag zoj no, rov qab los mus yaum coj caw nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, tej phauj yawg laus txhua leej txhua tus rov qab los mus koom mloog dab neeg ua ke nrog rau kuv. Zaj dab neeg uas kuv npaj tau tuaj yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog txuas ntxiv tom ntej no, kuv muab rau lub npe hais tias niam pog tuag sawv tau qhov ntxa los mus hem txaus txaus rhiab kawg li no na. Yog li ntawd peb ho sib coj soj qab taug lw mloog nyob rau zaj no thiab seb nyob rau zaj no kuv yuav muab tham mus tau zoo li cas. Es nyob rau tej zaj zoo li no ne puas yuav muaj tej yam rau peb kawm, puas yuav muaj tej yam ua kev kawm pub rau peb kom peb ho tseg tsis txhob ua tej yam zoo li ntawd, los puas sis yog hais tias tej yam peb tau ua ne peb yuav tsum ua li cas thiab no. Nyob rau tej zaj no peb ho sib coj mloog mus ua ke seb puas yuav muaj tej yam qee yam rau peb tau ceev faj tej li ntawd. Es cia kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog, npaj siab mloog kuv muab pib tham xws li nram qab no. Hais txog txoj kev niam pog thiab nyab ces kuv twb tau tham dhau los mus lawm ib tsoom phooj ywg cov mloog sawv daws. Txoj kev no yeej tsis muaj leej twg xav tau li thiab, tiam sis ntshe yog lub ntuj yeej tso los rau peb cov niam pog thiab cov nyab los xyov yog ua cas li lauj. Ua ntej tshaj plaws kuj thov zam lub txim txog rau ntawm peb cov niam pog thiab cov nyab cov uas tsis txawj sib hlub pes tsawg, thiab cov uas niaj hnub tam sim no tseem muaj kev sib cwb nyeej los puas sis yog tseem muaj qhov tias nyab cais pog pog cais nyab es tsis sib hlub ntawd. Tej no xyov yog peb Hmoob thaum twg thiaj li yuav tso tau tseg. Tej yam zoo li no yog ib qho kev kawm los puas sis yog tias tej yam zoo li no yog ib qho teeb meem uas peb Hmoob daws los ua ntu zus tsis txawj tu tsis txawj poob hlo li. Tsis hais nyob rau qhov twg cheeb tsam tej chaw uas kuv niaj hnub nyob tam sim no los kuv yeej tseem pom ntsuj ntsoov hais tias tej niam pog thiab tej nyab muaj qee tus mas yeej tsis sib hlub, muaj mob los yeej tsis xauj, sib ntsib twb tsis sib hu, muaj qab noj los nyias noj nyias, muaj zoo hnav los nyias hnav nyias, yeej tsis sib hlub tsis sib pab li. Tej yam zoo li no peb ho sib cog muab coj los mus xav ua ke thiab seb tsim nyog peb tsev neeg Hmoob peb yuav muab tej no daws los mus rau kis twg, muab daws los mus li cas thiaj yuav dhau txoj kev peb sib ntxub sib tswb nyeej. Peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no tsuas yug los muaj ib zaug xwb, tiam sis ua cas peb ho los mus ntsib tej yam teeb meem zoo li no. Yog li no nyob rau zaj uas kuv yuav muab tham no ces kuj yuav txog hais txog ntawm ib khub niam txiv thiab nrog rau tus niam pog. Txawm nyob rau ib lub ncua sij hawm yav ntuj qub qab puag thaum ntawd kuj tsis tau ntev pes tsawg thiab, ntshe thaj tsam li ntawm xyoo 85 los yog 1985, 1986 ntawd ntag. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces nyob rau ntawm ib lub zos tab tom tej nom tej tswv tab tom pib ua kev tuaj zom zaws. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces nyob rau ntawm khub niam txiv ntawd ces txawm hu ua Xeeb no na. No yog ib lub npe uas piv txwv xwb na ib tsoom phooj ywg cov mloog sawv daws. Lub npe piv txwv Hua Xeeb no los yog khub niam txiv Hua Xeeb no ces nkawd tshuav nkawd tus niam pog nrog nkawd nyob lawm xwb. Vim rau qhov nkawd txiv yawg ces yeej tuag lawm pog ntxov thaum uas Xeeb tseem me nyuam hluas nce ncua xwb, ces Xeeb txiv yeej tuag lawm. Thaum Xeeb txiv tuag ntawd ces lawv yeej tseem muab Xeeb txiv coj los mus faus rau ntawm tog tsev kiag xwb. Peb tsev neeg Hmoob feem coob ib txhia kiag, mas nyiam nyiam muab yus tej niam tej txiv, tej pog tej yawg coj los mus faus rau ntawm tog tsev. Tej zaum ib txhia niaj hnub tam sim no lawv yeej tseem ua li ntawd thiab. Ho yav tag dhau los lawv yeej tseem ua li ntawd. Pheej nyiam nyiam muab tej niam tej txiv tej pog tej yawg hais tias hlub hlub hmov hmov tshua tshua li ces kom muab faus kiag rau ntawm tej tog vaj tog tsev xwb no na. Ces thaum ntawd tus leej txiv ces yeej xub tuag tso lawv tseg ua ntej lawm lauj, ces txawm muab tus leej txiv coj los mus faus kiag rau ntawm tog tsev xwb thiab, ntawm ib phab qab tsib taug ntawd kiag. Ces tom qab no Xeeb yuav tau poj niam los txog ces zoo nkaus li Xeeb tus poj niam tsis tshua hlub Xeeb niam pes tsawg lauj. Ua dab tsi los zoo nkaus li muaj ntsis cem ntag. Yug me nyuam tau los yog zov me nyuam xwb, niam Xeeb twb tsis pub Xeeb niam pog los mus zov me nyuam hlo li thiab ntag. Thaum twg tej hnub maj maj rawm rawm yuav mus tom teb ces niag nyab ntawd yeej hais rau niag niam tias, Niam, maj maj tas zog ces koj kav tsij npaj khoom npaj su es kawm mus ua ntej na, es kuv ntxias me nyuam rau thiab kuv mam li coj me nyuam lawv qab tuaj xwb. Ces thaum ntawd Xeeb hais tias, Ab koj niam, niam laus laus thiab wb maj maj niam qeeb qeeb, yuav tso niam mus los niam qeeb qeeb tas zog ces kav tsij cia niam mas coj me nyuam tuaj xwb, wb maj mam mus ua ntej, wb mus ua teb ua ntej. Los niag nyab yeej tsis kam. Niag nyab hais rau niag tub hais tias, Yuav cia niam ua tsi, niam niag laus tag npaum li ntawd na, ib pliag cia niam muab me nyuam ua ntog tom tej thiab niam ho ntog tom tej thiab, thaum no haj yam nyuaj siab thiab no lauj. Ces niag nyab pheej ua phem phem rau niag niam pog los tau ib ntus lauj, ces niag niam pog tu tu siab tas zaj tas zog. Niag niam pog quaj quaj, niaj hnub quaj niaj hnub nco txog niag yawg thaub xwb. Sawv ntxov ntxov tsees xwb niag niam pog mus pub ib zaug npua nram qab tsib taug mas niag niam pog mus quaj rau lub niag ntxa, niag yawg thaub lub niag ntxa. Niag niam pog tsuas hnov tias, Yawg thaub, ua cas koj niam lawm tshav ntuj nrig, es koj niam tso lub ntiaj teb tsaus nti tseg tso rau kuv, es kuv niam nyob tsis muaj duab hnub tsis muaj duab hli es kuv niam tsaus ntuj ua luaj. Tej tub tej nyab los twb tsis txawj hais lus rau kuv, twb tsis hlub kuv li. Cas kuv niam yuav tu siab luaj yawg thaub, koj niam yuav lawm tshav ntuj nrig. Niag niam pog mus quaj quaj li ntawd, tsaus ntuj mus nqa taws xwb los quaj ib zaug rau ntawm lub niag toj ntxa ntawm lub niag ntxa qab tsib taug nrad los quaj quaj rau yawg thaub. Ces niag niam pog quaj quaj lauj, tau peb hnub ntawd ces niag tub hais rau niag leej niam tias, Niam, koj tsis txhob quaj quaj, tsis zoo quaj, thiab koj quaj ntau tsam lwm hnub koj laus laus lawm koj qhov muag tsis pom kev, yuav ua kev nyuaj rau koj thiab. Ces leej niam tias, Me tub, ua cas kuv niam yug tsis tau koj pes tsawg leej, kuv niam yug tau koj tib tug tub xwb los zoo nkaus li koj hais tsis tau koj tus nyab. Es koj tus nyab hais lus phem phem tas zaj tas zog rau kuv, niam tsis hlub kuv li. Es niaj hnub cem niaj hnub ntaus kuv xwb. Tej thaum kuv ua tsis tau mas nyab niam teb niag thawb kuv taub hau mas rau kuv niam ntog qaug pes coog xwb. Es yog li no kuv tu tu siab, kuv nco nco koj txiv li os me tub. Niag tub hais rau niag leej niam hais tias, Niam, ua dab tsi qhov twg los maj mam ua na, yus los laus lawm, yus ua tau los yus mam ua, yus ua tsis tau los kav liam. Tej yam yus ua tsis tau nyab txib los yus kuj tias, Me nyab, kuv ua tsis tau lawm, kuv twb tsis muaj zog, tej yam ntawm koj ces nej cov hluas hauj lwm xwb, nej kav tsij mus ua. Kuj hais li ntawd rau nyab xwb. Leej niam hais tias, Me tub, qhov koj hais koj mas yeej muaj qees qees lawm mas, tiam sis thaum twg koj tsis nyob lawm, tshuav kuv lawm xwb ces nyab txib tej yam hnyav hnyav kuv ua tsis tau ces nyab tej niag thawb kuv taub hau mas kuv qaug pes coog rau rau no xwb, es kuv tu tu siab me tub. Niag leej niam quaj quaj rau niag tub li ntawd. Ces nyob nyob tom qab ib nyuag ntu no ces tej nom tej tswv yuav kom tej txiv tsev tej niam tsev los puas sis yog cov kwv tij hauv zos hauv tuaj mus pab tej nom tej tswv khawb kev thiab kom tsis tag peev ntau ntau. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd tej nom tej tswv los nyiaj txiag tseem tsawg thiab ces yuav thov dag tos zog ntawm niam txiv pej xeem tuaj mus khawb pab nrog thiab no. Ces thiaj pheej tu ib leeg ib ntus lauj, ib leeg ib ntus kev, yog los tsis khawb ces yuav tsis muaj kev tuaj rau ntawm lawv tej zos. Yog niam txiv pej xeem los yeej zoo siab hlo khawb li thiab ntag. Ces thaum ntawd ces niag tub ntawd txawm tuaj mus nrog lawv khawb kev, tuaj mus pw the ntshe thaj tsam li xya yim hmo lawm lauj. Vim rau qhov thaum ntawd nkawd los yeej tseem muaj ib tug me nyuam me thiab, ces niag leej txiv thiaj rau niag leej niam tias, Ab, tej nom tej tswv yuav kom kuv mus khawb kev no ces, los yog yuav kom peb mus khawb kev no ces ua no na, niam los laus lawm thiab, koj zov niam thiab koj ho zov cov me nyuam twj ywm nyob rau hauv tsev, es ces kuv mam ib leeg mus khawb xwb. Yog kuv ib leeg mus khawb xwb ntshe yuav siv sij hawm thaj tsam xya cuaj kaum hnub li ntawd mas thiaj li yuav tiav. Ces nej cov niam tub kav tsij nyob twj ywm rau hauv tsev. Thaum ntawd sawv daws yeej tuaj mus pw tom kev, tuaj mus khawb kev lawm ntag. Cov muaj uas tub ntxhais hlob loj ces lawv tso tej tub tej ntxhais tuaj mus khawb. Ho cov twg yog hais tias tsis muaj tub ntxhais ces ib khub niam txiv yog hais tias tsis muaj me nyuam me thiab ces lawv yeej tuaj li lawm thiab ntag, lawv tuaj mus khawb kev tuaj pw nthi tom cov niag kev no lawm. Rau qhov yeej ib nyuag ncua deb tsawv thiab tuaj ko taw ces thaj tsam li ob peb nyuag xuab moos li ntawd thiaj li yuav txog thiab lauj. Ces lawv txawm tuaj mus pw khawb kev. Thaum ntawd niag tub txawm cia li sau nra zoj zeeg tuaj mus khawb kev ces niag niam pog nyuaj nyuaj siab tas zog. Niag niam pog hais rau niag tub hais tias, Me tub, ua cas puas yuav muaj txoj hauv kev koj tsis txhob mus? Yog koj mus no ces cia kuv nrog koj mus me tub, kuv yog koj niam ib zaug xwb no ces kuv nrog koj mus. Niag tub txawm tias, Ab niam, koj los laus lawm koj nrog nyab nyob twj ywm hauv tsev na. Koj nrog nyab nyob twj ywm koj pab nyab zov me nyuam kom nyab tau tes ua qav ua num tej. Wb tsuav yog tug me nyuam li no thiab tsam nyab tsis tau tes ua qav ua num ces koj nyob twj ywm zov wb tej me nyuam. Niag niam pog quaj quaj rau niag tub thaum lub sij hawm niag tub yuav sawv kev mus lauj. Niag niam pog rau niag tub tias, Me tub, nyab twb tsis hlub kuv thiab nyab hais lus phem phem tas zog rau kuv. Yog kuv me tub mus lawm es ntshe kuv yuav tu tu siab me tub, ntshe kuv yuav laj laj nyob. Niag tub tias, Niam, txhob txhawj mas, nyab yeej tsis ua li cas rau koj, kav tsij nyob twj ywm, nyob twj ywm nrog nyab nyob es kuv mus hnub puav xwb ces kuv twb yuav rov qab los lawm. No ces yog li ntawd ces niag niam pog thiaj li quaj quaj rau niag tub hais tias kom niag tub mus tsuag tsuag no na. Ces niag tub mus tau peb hnub peb hmos xwb ces thaum no ces tej niam tej tswv lawv twb khawb tuaj ze ze ces tej niam tej tswv hais tias, Ua no na, nej khawb tau li cas ces tso tseg li ntawd, nej rov qab mus khawb nyob rau pob nraum roob sab nraud. Tej niam tej tswv lawv rov qab tuaj tu ib leeg ib ntu kev rau pob sab nraum no thiab. Cov lawv khawb rau sab nraud ces tej niam tej tswv xuas tsheb twb khawb tuaj yuav txog ces tej niam tswv lawv hais tias lawv mam li khawb no na. Ces thaum no niag tub thiaj li rov qab los tsev. Thaum niag tub rov qab los txog ces niam pog tsa hlo suab quaj lauj. Niam pog tias, Me tub, koj mus tau peb hnub peb hmos no lawm, tseg kuv nrog nyab nyob es nyab ua phem phem rau kuv tas zog. Nyab ces niaj hnub cem kuv tsw quav txhi xwb, cem mus rau lub qhov tuag tas li xwb. Muaj tej hmo nyab twb tsis pub kuv los pw hauv tsev. Nyab hais rau kuv hais tias yog kuv pheej nco nco txiv, koj txiv tas zog kom kuv kav tsij mus nrog koj txiv pw nram qhov ntxa nrad. Nyab siab phem phem, muaj qee hmo ces kuv yeej tau nrog koj txiv pw nrad xwb me tub. Es tau ob hmo tom qab no ces kuv nrog koj txiv pw nrad tau ob hmo nkaus. Thaum no niag tub los txog ces niag tub txawm tab cem niag nyab ntawd lauj, Koj niam, yog ua cas rau niam es niam ho hais ntawd niam quaj tag npaum, yog koj ua cas? Ces thaum no niag nyab kuj tsis paub hais cas, niag nyab kuj tias, Au yus, niam ces nrog kuv nyob ces niaj hnub nrog kuv sib cav sib ceg xwb ntuj, ces yuav dhuav tag npaum. Kuv kom niam zov me nyuam xwb los niam hais rau kuv tias tej hauj lwm no ua cas kuv niam ua tsis tau, me nyuam xwb es pov rhees nram nrab qaum los. Es kuv hauj lwm ntau li ntau, tus hlob los yuav kom kuv zov, tus yau los kom kuv zov, niag pog laus los kom kuv ua rau noj thiab, es kuv hauj lwm ntau tag npaum no yuav kom kuv ua cas? Niam los niam yeej muaj tes muaj taw muaj qhov ncauj noj yam nkaus thiab, pab zov me nyuam me me xwb yeej tau kawg. Niag nyab quav ncauj liab vog li ntawd rau niag tub. Niag tub hais tias, Koj niam, yam twg niam ua tau ces niam mam ua na, yam twg niam ua tsis tau ces txhob muab rau niam ua, niam los yeej laus lawm. Leej niam quaj quaj tas zog hais tias, Me tub thiab me nyab, yeej vim yog tim koj niam xwb mog, neb thiaj li muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev sib cov nyom. Neb lub neej nyob thiaj li tsis muaj kev sib sov siab, ces ua ib hnub twg ces kuv yuav raws koj txiv qab xwb. Koj txiv los yeej tsis mus deb, yeej nyob ze ze tej no xwb. Es muaj ib hnub twg ces kuv mam li khawb qhov mus nrog koj txiv pw qhov ntxa me tub thiab me nyab. Ces niag nyab txawm sim teb ntua ntag, Niam, niam, yuav txog hnub twg thiaj tau nqa hlau nqa tuam txhob khawb qhov rau koj nkag nrog txiv os ntuj, ces yuav dhuav tag npaum. Ib niag niam pog qias neeg, niag niam pog tub nkeeg. Niag nyab qhov ncauj liab pes vog, niag tub npau taws tub teb npuaj niag nyab qhov ncauj ntag. Koj niam, ua cas koj ib tug poj niam, koj yog tus nyab tiag, koj hais lus tsis hwm niam pog li koj? Koj puas paub hais tias koj yuav txawj ua niam pog xwb? Ua cas yus tsis ntsia yus lub neej tom ntej li? Yus ntsia niaj hnub no thaum yus hluas tseem zoo xwb, koj yuav tsum xav txog qhov lwm hnub koj laus me. Niag tub cem cem niag nyab li ntawd, niag nyab quaj luag lawm ntag lauj. Niag nyab quaj luag lawm, niag nyab tias, Yeej tsis yuav koj li lawm ntag, neb niam tub qias neeg ntawm neb zoo ib yam nkaus xwb, yeej tsis yuav lawm. Niag tub npau taws tub tias, Koj yuav khiav kav tsij yeej meem khiav ntag. Yog coj li koj xwb ces txog neej tsa los yeej tsis qhuas koj tus ntxhiab, txog kwv tij los kwv tij tsis qhuas koj tus ntxhiab. Kuv npuaj no tseem yog npuaj tsawg lawm. Ua cas koj yuav siab phem cem kuv niam rau lub qhov ciaj qhov tuag nkaus nkaus li xwb? Niag nyab npau taws, niag nyab khiav kiag tom txaj tsawv nkaus tais niag yeeb loj loj. Koj heev diam, zaum no koj yuav tau pam kuv lauj. Niag tub tias, Yuav noj ces yeej meem noj los mas. Kav tsij yeej meem noj ntag, kav tsij noj kom tuag mus. Niag tub npau taws thiab ces saib tsis taus leej niam, leej niam yog leej niam yug yus tiag tiag, niag tub los kuj yog ua tau txiv thiab los mas. Ces niag nyab ua tsis tau li cas ces niag nyab muab tais niag yeeb pov rhees ces yeeb txaws dub vog rau ntawd, niag nyab qw ntaug ntaug tes ntaug taw saum txaj xwb. Ces niag tub chim chim niag leej niam quaj quaj tas zog. Leej niam khiav kiag mus nram hnub niag toj ntxas, quaj rau niag leej txiv, Koj txiv, koj puas pom peb tsev neeg ua cas niam yug tau ib tug tub, tej laus hais tias dej nrov tsis tau dej haus, zaum no ces yog wb os koj txiv. Ua cas wb tus me nyab tsis hlub kuv li thiab, es kuv yog tus tu siab luaj yuav nco koj koj txiv. Koj niam mus lawm tshav ntuj nrig hnub twg kuv thiaj yuav tau mus li koj. Ces thaum niag leej niam mus quaj quaj li no ces hnov dig dab laug no ntag na. Hnov li ntawd ces niag tub nyob pem tsev no ces hnov ua cas zoo nkaus li dig dab laug ntag. Ces niag tub txawm xav zoj tias tsam yog niag nyab uas, niag nyab ntawd nyob tom txaj, niag nyab muab luag niag txaj dawj no na. Niag tub txog ntua ces niag nyab twb tsaug tsaug zog ua qaj qoog nyos tod lawm. Niag nyab mus npau taws ces niag nyab cia li khiav mus pw tom txaj lawm. Ces niag tub hnov dig dab laug ces ub, ho tsis yog hnov tom no hnov nrad tuaj. Ces leej niam quaj quaj ces leej niam txawm cia li khooj rau ntawm lub niag ntxa lawm lauj. Ces ub, me pliag zoj tsaus ntuj ntag, ces los ua hmo noj tag ces tag kis sawv ntxov ces niag tub rov qab hais rau niag leej niam thiab niag nyab tias, Neb nyob neb tsis txhob sib cav sib ceg na. Kuv yuav rov qab mus khawb kev tej nom tej tswv rov qab tu tau ib leeg ib ntus kev rau peb, kom peb rov qab mus khawb. Qhov uas peb khawb ntawd ces lawv twb khawb tuaj ze lawm ces lawv mam li tuaj khawb kom peb mus khawb rau sab roob sab nraud. Neb nyob yuav tsum tau sib hlub, ho koj niam na, nyob nco ntsoov tias niam laus lawm, yam twg niam ua tau niam mam ua, yam twg niam ua tsis tau koj tsis zoo muab niam quaj yuam ua. Niam zoo li tus me nyuam yaus me me lawm xwb, koj yuav tsum paub thiab nkag siab li ntawd. Ces niag nyab ces npau npau taws ces niag nyab tias, Ua li os, kuv yeej tsis hais li lawm, yeej tsis pub kuv hais los kuv yeej tsis hais li thiab. Ua niam pog nyob pab tsis tau ib qho num, pab tsis tau ib ntxees num li. Niag nyab ces cem niag niam pog li ntawd. Ces niag tub sau nra zoj zeeg ces niag niam pog tsis pub niag tub mus lawm lauj. Niag niam pog tias, Me tub, kav liam koj tsis txhob mus lawm. Xyov cas kuv qhov muag tsis tshua pom kev kiag lawm. Kuv qhov muag kuv ntsia daj rhuv zoo nkaus li nruab qaim hli lawm xwb, pom kev zog nruab qaim hli xwb es yuav ua cas? Seb koj puas khoom coj kuv lub qhov muag coj mus saib rau. Ces ub, niag leej niam los mus hais rau niag tub li ntawd thiab lauj. Ces niag tub thiaj tias, Niam, kuv twb tias koj, koj tsis txhob quaj quaj lawm. Es koj pheej quaj quaj li koj ces koj qhov muag tsis pom kev, es koj tsis txhob quaj quaj lawm no ne. Ces niag niam tias, Kuv yeej cheem tsis tau kuv lub kua muag li me tub. Kuv muaj kev tu siab ntau ntau yam tas zog, nej kom kuv tsis quaj tau li cas, nej twb tsis hlub kuv, es kuv nco nco koj txiv kuv thiaj li yuav tsum tau quaj xwb me tub. Niag leej niam hais li ntawd ces niag tub tias, Kuv mus khawb kev li peb nyuag hnub kuv mam rov qab los na. Kuv rov qab los muaj li cas no kuv mam li los mus saib rau niam. Ces niag tub txawm cia li mus lawm lauj. Niag leej niam quaj quaj, niam los mus plhws plhws tej me ntsis tw nqeeb tej me mom kaum hais tias, Me tub, koj mus ntshe, koj mus sai ces tsis luaj twg, koj mus ntev los txog ces ntshe yuav tsis muaj kuv lawm. Niag leej niam quaj quaj li ntawd. Niag tub mus tau ob hmo tom qab xwb ces niag nyab cem cem niag niam pog lauj. Niag nyab ua tau los niag nyab yeej tsis pub niag niam pog noj. Niag hnub thib ob thib peb kiag xwb ntag no lauj. Niag niam pog txawm los hais rau niag nyab tias, Ab nyab, cas kuv qhov muag yeej tsis pom kev hlo li lawm. Niag nyab txib niag niam pog mus ua num los niag niam pog mus tsis tau. Niag niam pog xuas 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 mus lawm xwb. Ces niag nyab nkawd niag tub mas yeej loj lawm na. Niag tub hlob ces twb muaj hnub nyoog thaj tsam li tsib rau xyoo ntawd lawm. Ces niam pog tsuas hnov hais, Me nab, los tuav pog tes os, xyov cas pog qhov muag tsis pom kev hlo li lawm. Niag nyab txib niag niam pog tias, Niam, yog pheej ua tsis tau dab tsi li, npua los hais tias hnyav hnyav nqa tsis tau npua qhov mus, me nyuam los hais tias hnyav hnyav quaj quaj zov tsis tau, ces kav tsij muab khaub rhuab coj los cheb vaj cheb tsev na. Yog tus khaub rhuab ntawd xwb twb nqa tsis tau los cheb vaj cheb tsev thiab ces saib koj yuav tawg dab tsi na. Niag nyab cem li ntawd. Muaj hnub ntawd ces niag nyab txawm muab niag khaub rhuab ntawd kom niag niam pog ntawd los mus cheb tsev no na. Ces niag niam pog qhov muag tsis pom kev lauj, niag niam pog tias, Me nyab, xyov cas kuv qhov muag yeej tsis pom kev li lawm, xyov yuav ua cas li lauj. Niag nyab txawm tias, Ntuj ntuj, yog qhov muag tseem dib thiab tseem kom kuv rau koj tawg koj laig thiab mas xyov thiab ntuj. Niag nyab ces cia li cem niag niam pog li ntawd. Ces niag niam pog hais rau niag me nyuam hlob tias, Me nab, nqa tus khaub rhuab los rau pog cheb tsev os, pog qhov muag tsis pom kev li lawm. Ces thaum no niam pog txawm cia li xuas li xuas lawm xwb ntag lauj. Ces cov niag me nyuam thiaj li nqa khaub rhuab los rau niag niam pog tuav ces me nyuam mam li qhia niam pog cheb qhov ub qhov no ces niag niam pog cheb ces tsis huv lauj. Thaum ntawd lub nyuag txee qis qis thiab niag nyab haus tau lauj kaub zaub muab tso rau ntawm lub nyuag txee ntawd, ces niag nyab txawm mus pub npua lawm mam li los noj mov no na. Ces niag niam pog los mus ob cheb ob cheb ntawd ces niag niam pog qhov muag tsis pom kev, muab tus niag khaub ruab coj mus nqes tau lub niag lauj kaub zaub ces teb lub niag lauj kaub zaub nchuav tag ces kub niag niam pog txhais niag ko taw ces, niam pog txhais niag ko taw ces tawm hlwv tag ho cov niag zaub nchuav tas ces niag me nyuam ntxhais txawm khiav mus qhia rau leej niam tias, Niam, pog cheb tsev, pog cheb tau lub niag lauj kaub zaub nchuav tag, peb tsis laib noj lawm lauj. Kub pog txhais niag ko taw tag. Ces leej niam txawm qw tawg tho nram tsev los thiab ntag lauj, nram teb nram lub niag uas nkauj npua los thiab ntag lauj. Ntuj ntuj niam niam, ua cas koj txawm muab tej lauj kaub zaub koj puas paub tias koj twb tsis muaj nyiaj, koj twb tsis niag pluag kus li koj na, koj tshuav tawv qhwv txha lawm xwb na, pluag li pluag yeej tsis muaj yam dab tsi li. Tej zaub koj los koj tseem muab nchuav tas koj yuav laig dab tsi? Niag nyab qhov muag ncauj heev hlo los ntag lauj. Niag niam pog quaj quaj cawm vos pem no tias, Nyab, kuv zaub hlab kuv txhais ko taw, kuv txhais ko taw mob heev li lawm, koj puas muab tshuaj dab tsi coj los qhwv rau me nyab? Ces niag nyab los txog ces qw tawg tho los txog, Niam niam, ua cas koj yuav mus ua tib tug neeg zoo li koj, koj niam yog me nyuam yaus los ua cas? Ua cas yuav mus ua hauj lwm txib tsis tau ib ntxees num li? Tam sim no txib cheb vaj cheb tsev xwb tseem ua koj seb koj yuav laig dab tsi na. Lub lauj kaub zaub nchuav tag, niag nyab los txog ntua, niag nyab tseem nkaus lauj kaub tib ntsawg lub lauj kaub zuav tag. Niag niam pog tau tib niag plhaw, niam pog dig muag ntsuj ntsuv rau ntawd, sab niag ko taw mas tawm hlwv tag, kua zaub hlab, kib roj ntau ntau thiab kua roj hlab tag ces niam pog quaj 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 cawm vos rau ntawd. Niag nyab tias, Kav tsij zaum ntawm koj, kav tsij zaum ntawm koj, muab zaub li koj tag lawm ces seb koj tawg dab tsi. Kuv tsis khoom yuav los mus saib koj, tsis khoom yuav los mus tu koj, kuv hauj lwm ntau ntau, me tub me nyuam los quaj ntsuj ntsuav rau ub rau no xwb. Qav num los ntau li ntau hauv vaj hauv tsev liaj teb pawg lug, kuv yuav mus ua qav ua num leg qav leg num, kuv tsis khoom yuav los mus saib koj. Niag nyab ua heev hlo rau niam pog, niag niam pog quaj quaj, niag niam pog hais rau niag me tub yaus tias, Me nai, koj khiav khiav mus nram phauj Iab kom phauj Iab tuaj, phauj Iab muab qhov tshuaj qw rau pog txhais ko taw. Mob mob pog txhais ko taw heev li lawm, pog qhov muag tsis pom kev, ntshe pog txhais ko taw twb kub hnyiab tag li lawm no. Ces thaum no ces niag me nyuam ntawd tab tom yuav mus ces niag leej niam tias, Pheej yuav mus dab tsi? Pheej yuav kwv txha mus dab tsi los tam sim no peb yuav mus tom teb na, maj li maj xwb tsis paub los ua cas. Pheej yuav mus hais pog txij pog, pheej yuav txib mus ub mus no, pheej yuav mloog pog lus ua luaj, twb tsis paub tias pog twb ua tsis tau, tsam mloog pog hais tib cas peb tshaib plab peb tuag tshaib ntag ho. Niag nyab qhov ncauj heev hlo pawg puab xwb, zuag tsuag tsuag cov niag me nyuam khiav kiag mus tom teb lawm ntag. Ces thaum no niag nyab ntawd txawm tsaws loo lub niag lauj kaub mov yeej tsis tseg li ntag, nqa hlo pov rhees hauv kawm qab kawg hais tias mam li mus noj tshais tom teb, maj maj mus tom teb li yuav mus tom teb no. Niag nyab coj tag nrho cov me nyuam tub zuag zog mus lawm, tseg niag niam pog thab quas ntsej niag niam pog nyob hauv tsev. Niam pog kho siab khuj khuav, ko taw kub hnyiab tag, niag nyab kib roj ntau ntau, niag lauj kaub zaub mas roj ntab nplos xwb ces kub niam pog txhais ko taw ces tawm hlwv dawb paug. Niam pog quaj quaj tas zog li lauj. Thaum no niam pog tsuas hnov quaj hu niag leej txiv xwb. Thaum ntawd cov niag me nyuam yaus nyob hauv zos hauv, cov niag niam txiv mas mus tom teb tag lawm na, tseg cov niag me nyuam yaus nyob hauv zos hauv xwb. Ua cas niag niam pog pheej quaj vwj vwm vwj vwm no, ces cov me nyuam yaus pheej hnov niag niam pog quaj quaj li ntawd ces cov niag me nyuam yaus tuaj xauj xauj ces niag niam pog zaum ntawm ntug cub lauj. Niag niam pog maj mam nkag nkag los zaum ntawm ntug cub ces los mus nyob rau ntawd qhov muag twb tsis pom kev. Cov me nyuam yaus los xauj xauj, ua cas ib me pliag me nyuam yaus rov qab mus ua si lawm no na. Me nyuam yaus pom tib tug niag zoo li cas los tib tug txhav nrees nqa nram qab tsib taug los ntag no lauj. Nruab hnub nruab nrig ua cas aub tom tsaug zig rau sab nrad ntag. Cov me nyuam yaus me me aiv muaj hnub nyoog thaj tsam li rau xya xyoo ntawd, mam li saib ua cas pom tib tug niag zoo li cas hnav tib ce zam siab khiv los nrad los no na rau me nyuam yaus hais. Aub ces tom tsaug zis xwb ntag. Cov niag ntawd txawm cia li nkag nplho los rau hauv tsev lawm. Me nyuam yaus los mus xauj xauj ntag, muab qhov rooj kaw lawm. Ub, ua cas tib tug niag zoo li cas lauj, tib tug mas ntsej muag dub nciab ces txawm los mus qhwv qhwv niag nyab niag niam pog txhais ko taw lawm na. Muab niag qhov rooj kaw, me nyuam yaus tuaj nraum zoov xauj xauj no ntag. Ces ub, aub mas tom tsaug zis rau lub niag tsev ntawd xwb. Niag niam pog quaj quaj, niam pog txawm tias, Koj txiv, puas yog koj los saib kuv koj txiv? Koj los lawm ces koj kav tsij coj kuv nrog koj mus, kuv nyob tsis taus lawm. Niag niam pog quaj quaj li ntawd. Ces niag ntawd yeej tsis teb li lauj, los txog ces ua li tso tso ntshav ntawm qhov ncauj tso niag niam pog txhais ko taw kom txias zias xwb. Ces niag ntawd rov qab qhib qhov rooj ces aub tom tsaug zis rov qab mus lawm. Cov me nyuam yaus tsis paub dab tsi, xav qhuas yog leej twg xwb no na. Ces ub, niag niam pog txhais niag ko taw ces ntshe leej txiv los mus tso kua lwj rau kom txias txias kom tsis txhob mob lawm. Ces niam pog mam li mloog tau. Ces niag niam pog maj mam xuas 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 ces yeej tsis muaj mov noj li lawm lauj. Tshuav lub nyuag yias npua qhauv, niag nyab ntawd hau tau ib niag npua qhauv ces niag pob kws tso rau hauv lub nyuag yias hauv. Niam pog saib zoj tshaib plab dhau lawm, niam pog thiaj li lam noj peb nyuag khawv npua qhauv ntawd ntaus plab kom av rau hauv plab kom tig qab plab tsis txhob tshaib tshaib plab. Ces yav tsaus ntuj ces cov niag niam txiv los tom teb los ces cov niag me nyuam yaus mam qhia rau cov niag niam txiv no, mam li tham qhia tias ub, hnub ntawd lawv nyob hauv tsev, muaj ib niag txiv neej los nram qab tsib taug los, niag txiv neej nrad mas los tib tug niag hnav tib co niag sev mas hlab liab hlab ntsuab ho los tib tug ntsej muag dub nciab nkag rau hauv niag niam pog lawv tsev lawm. Ces aub mas tom tsaug zis xwb mam li tham qhia li ntawd rau sawv daws na. Ces niag nyab los tom teb los ces sawv daws tham zom zaws li ntawd rau niag nyab lauj. Ces niag nyab tias ub, niam muaj leej twg los ua cas? Niag nyab los txog tsev niag niam pog zaum tib tug zoo li cas nram qab cub, niag niam pog xuas xuas tus lev coj los pw rau nrad. Niag nyab saib ntawm niag niam pog txog niag ko taw, ua cas pom ntshav tuag mas khov kho rau nyab tej nyuag uas, rau niag niam pog tej nyuag ko taw uas kub hnyiab ntawd. Niag nyab xav hais tias tej zaum ntshe leej twg nqa tshuaj tuaj tso rau ntag no. Ces saib txog niag ko taw ces ntshav ces khub khuav rau xwb ntag. Ces kuj tsis yog cov ntshav uas tawm hauv niag niam pog txhais ko taw los thiab ntag. Ces niam pog pw ntsaj nyuj hnyo nram qab cub lauj. Thaum no niag tub mus tau muaj tsib hnub kiag lawm, niag tub yeej tsis tau los. Ces niag nyab los txog ces nyab ces cem niag niam pog, Niam, niam, ua cas yuav pw cuag dev pw li koj xwb os ntuj? Luag tej los hais tias ua dev thawj tswv ces yog koj los mas, tam sim no ces pw cuag dev pw nram qab cub, niag laus li koj kav tsij sawv mus pw tom txaj, tsis txhob pw nram koj, kuv yuav qav ua num tsam me pliag ces dej kub ho hlab tau thiab ces ho tias kuv siab phem thiab na. Niag nyab txawm cem li ntawd thiab lauj. Niag leej niam thiaj li maj mam sawv hais niag me nyuam tias, Me nab, tuav koj pog mus pw tom txaj os. Ces me nyuam tuav niag pog mus pw tom txaj. Ces thaum no ces niag mus txog ntua tom ntej yuav txog lub niag txaj xwb ces niag leej niam pog ntawd tsis pom kev ces txawm tsuj tau niag me nyuam txhais niag ko taw. Ces me nyuam txawm cia li quaj tawg tho ces niag nyab npau taws los txog niag nyab ces tib khauj tsiav niag niam pog, muab niam pog tib niag thawb ces niag niam pog feeb hlo rau nram lub niag uas phawv ntim pob kws ces niag niam pog vau hlo poob kiag rau lub niag phawv ntawd lauj. Niag phawv zuav zog rau hauv ces niam pog tsa hlo suab quaj ces niam pog tias, Nyab, nyab, ua cas koj yuav siab phem ua luaj koj yuav muab kuv thawb li no? Nyab tias, Niam, koj mas haj yam yog tus siab phem, koj tsis txhob cem kuv siab phem kiag na, vim yog siab phem li koj thiaj li khaum qhov muag dig tag li koj, lauj kaub zaub thiaj kub hlab koj li koj ntag. Neeg siab phem ces koj ntag, tseem muab kuv tej me nyuam tsuj muab me nyuam ntaus thiab ces koj yuav siab phem lim hiam ua luaj. Ces nyab quaj, niag niam pog quaj quaj lauj, niam pog tias, Nyab, muaj ib hnub twg mas koj yuav pom koj yuav ntsib xwb, koj niam heev npaum li cas, koj los yeej txawj ua niam pog, koj los yeej txawj muaj tub muaj nyab xwb, koj tsim kuv hnub no mas lwm hnub luag yuav tsim koj. Ces niag nyab ces cem qhov ncauj pawv puab, Niam, peb tej no nquag kwv noj kwv haus tsis zoo li nej, yog tub nkeeg nyob tsev tos nyab tos tub noj xwb, tos luag tej dag zog noj xwb. Niag niam pog quaj quaj maj mam sawv sawv peem peem hauv tau los maj mam xuas xuas los mus pw pem txaj. Niag niam pog quaj quaj tsuas hnov thov tias, Koj txiv, koj kav tsij los coj kuv mus, nyab siab phem dhau lawm. Quaj quaj rau niag tub tias, Me tub, me tub, koj pheej yuav mus lawm ob peb hnub no tsis txawj los tsev, koj puas paub tias kuv nyob txom nyem npaum li cas? Ces hmo ntawd niag nyab ua tau hmo ces niag nyab yeej tsis pub niag niam pog noj li ntag. Niag nyab noj niag nyab vuj voos tag nrho, tag kis sawv ntxov, niag niam pog tshaib tshaib plab, niag niam pog tias, Nyab, nag hmo los tsis tau noj hmo thiab kuv twb tsis tau noj su, kuv tshaib tshaib plab heev li os nyab, koj puas tau laib tshais muaj ib qho rau kuv noj? Niag nyab npau taws ces thaum ntawd niag nyab tseem tab tom yuav mus pub npua thiab. Niag nyab tias, Haub tau los niam, yog yuav tawg ces los tawg ntawm no. Niag nyab muab kiag lub niag rooj mab pov rhees los rau ntawd. Niag nyab daus tsuag tsuag teb dej teg npua qhauv pov kiag rau ntawd ntag. Niag nyab txawm mus pub npua lawm. Niag nyab mus pub npua lawm ces thaum no ces niag niam ntxawm mas tuaj na. Niag niam ntxawm mas tuaj ces niag niam ntxawm hnov tias cov me nyuam yaus pom tej cas niag zoo li ntawd ho niag niam pog ntawd dig muag lawm. Ces niag niam ntxawm mas tuaj ces tuaj txog niag niam pog tseem tab tom noj ob nyuag diav mov ntawd. Niam ntxawm tuaj txog ces niam ntxawm saib ces ua cas niag niam hlob ntawd noj, niag pog ntawd txawm noj ib tag niag npua qhauv xwb. Niag niam ntxawm tias, Niam hlob, ua cas koj lam noj ib tag niag npua qhauv li koj na? Tais nws koj npua qhauv xwb koj noj ua dab tsi os? Ua cas nyab tsis hais mov rau koj noj? Ces niag niam pog quaj quaj ces niam pog tias, Niam ntxawm, yog koj los sav ua cas koj tsis tuaj saib kuv li os niam ntxawm? Kuv txom txom nyem kuv tshaib tshaib plab, nag hmo tav su los nyab tsis tseg mov rau kuv noj, ho tsaus ntuj los nyab twb tsis pub hmo kuv noj thiab, kuv tshaib tshaib plab kuv kom nyab hais tag mov kuv noj, ntshe yog nyab hais npua qhauv. Niag niam ntxawm ntawd ces cem lauj. Niag niam ntxawm ntawd txawm hais tias, Tsis noj, kuv mam li hais rau koj noj. Niam ntxawm muab kiag tais niag npua qhauv tso pem txee, niam ntxawm hais tau ib tag mov rau niag niam pog ntawd los niag niam hlob ntawd noj. Ces niam ntxawm tias, Ua cas rau koj lawm ntu no? Ces niag niam hlob ntawd txawm quaj quaj lauj, niag niam pog quaj quaj tias, Niam ntxawm, Xyov thaum twg es kuv mam li tau nrog koj hlob mus nyob tshav ntuj nrig. Ua cas tau ib ntus no kuv lub qhov muag txawm cia li yeej tsis pom kev hlo li lawm. Kuv qhov muag tsis pom kev ces kuv ua dab tsi los ua tsis tau, kuv tus nyab ces cem kuv rau lub qhov tuag thiab cem kuv rau lub niag qhov laig nkaus nkaus xwb. Es tu kuv siab luaj niam ntxawm. Niam hlob ntawd quaj quaj rau lauj, niag niam ntxawm saib niag niam hlob li niam pog txais niag ko taw ces tawm hlwv mas tsis paub hais lauj, hlwv ces dawb paug xwb ntag. Ces ua cas zoo li no lauj? Niam hlob quaj quaj ces kom niag niam ntxawm pab muab tshuaj coj los qhwv rau, niam hlob qhov muag tsis pom kev lawm no na. Ces tab tom niag nyab pub npua los txog rau ntawd ces niag niam ntxawm hais tias, Nyab, ua cas koj daus mov rau niam noj es koj yuav daus tib teg npua qhauv xwb, koj yuav siab phem luaj nyab? Ces niag nyab tias, Kuv yuav daus npua qhauv qhov twg na niam ntxawm? Kuv twb daus cov niag mov ntag ne, es kuv muab tso ntawd ntshe niam qhov muag tsis pom kev niam los muab ncaj npua qhauv os. Niag nyab ua txuj hais li ntawd. Niag niam ntxawm txawm tias, Nyab, hais dab tsi li koj na? Koj twb daus kiag npua qhauv ntag, ua cas koj lam mus daus li koj rau niam noj? Yus txhob ua li ntawd me, yus los ua luag nyab yuav tsum tau hlub niam hlub txiv hos. Tsis yog hais tias ua luag nyab yog los mus tsim niam tsim txiv, tua niam tua txiv li koj lawm me nyab lauj. Thaum no ces niag nyab ntawd txawm npau taws ces niag nyab ntawd txawm hais tias, Niam ntxawm, kuv twb tsis tau ua li ntawd. Ua cas ntshe yog kuv muab daus rau no ntshe niam noj yuam kev, niam tsaws yuam kev lawm xwb os, kuv twb hais tau ib tag mov rau niam noj kawg. Ces thaum no niam ntxawm muab niag nyab yws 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 lauj, ces niag nyab kuj tias ntshe yog niam yuam kev xwb, nyab kuj tsis pom qab yuav teb niag niam ntxawm li cas. Niam ntxawm muab tshuaj qhwv tag, tsoo tsoo tshuaj qhwv tag rau niag leej niam. Niam ntxawm tias, Niam hlob, koj tsij ua siab loj nawb mog. Nyaj tej zaum koj quaj quaj koj nco nco hlob koj thiaj li qhov muag tsis pom kev lawm xwb, nyaj hnub puav nyaj tsis ua cas. Thaum no niag niam ntxawm rov qab lawm. Thaum niag niam ntxawm rov qab ces niag nyab ces tab los mus cem ntag lauj, taw tes ntsis rau niag leej niam lub niag hauv pliaj xwb ntag lauj. Niag ntsej muag maum dev xyob txhiaj, niag ntsej muag xyob txhiaj, ua cas koj yuav xyob txhiaj qias neeg ua luaj? Koj puas paub hais tias kuv twb daus mov koj noj los koj niam ua txuj mus daus npua qhauv kom kuv tus no raug hais rau teb rau chaw, koj puas paub tias koj ua li no ces txij li hnub no yav no lawm tod ces luag tej yuav hais kuv na. Koj tus niag ntsej muag ntawm koj thaum twg yuav mam tuag, ntsej muag xyob txhiaj, ntsej muag xyob txhiaj. Nyab muab leej niam cem pem pem tas zog ces nkaug tes nkiv nkuav rau niag niam pog lub niag hauv pliaj xwb. Niam muab niag niam pog thawb mas hauv pliaj mas tshuav vau tshuav vau xwb. Niag niam pog quaj quaj thov thov tsa tes thov nyab tias, Me nyab, thov koj, yog hais tias kuv nrog koj nyob los khuam khuam koj kev thiab tsis zoo koj kev khwv noj khwv haus ces kuv mam li mus, taub hau ncaj twg kuv mus twg mam li tseg nej me tub neb nyob. Es kuv mus lawm los lwm hnub ntshe koj yuav taug kuv txoj kev, koj yuav tsuj kuv tus hneev taw xwb os me nyab. Es koj yuav cem li cas yeej meem cem mog. Niag niam pog tsis pom qab cas niag pog hais li ntawd rau niag nyab xwb. Ub, niag nyab siab phem tag kev nkaus, niag nyab ua phem phem li ntawd rau niam pog. Ces tau ob peb hnub tom qab ces niag niam pog mob mob lauj, thaj tsam li xya hnub yim hnub kiag ntawd, niag niam pog mob mob tas zog, niag niam pog ntsaj hwj hwm tom txaj xwb. Niag niam pog hais rau niag tub tias, Me tub, koj mus nram pog yau, hais rau pog yau tias kom pog yau mus hais koj txiv los tsev, koj pog mob mob tas zog. Ces me nyuam, niag leej niam thab pub ces niag me nyuam mus, niag leej niam tsawv nkaus qws ntag, Tsis zoo mus na, pog yuav mloog pog hais ua tsi, nej twb tsis paub tias pog twb ua tsis tau dab tsi twg mus kuv rho qws kom tas dam ntag. Niag leej niam los niag nyab hais li ntawd ces me nyuam ntshai ntshai, me nyuam tsis kam mus thiab lauj. Niag niam pog ces mob ntsaj hwj hwm tom txaj xwb. Ces ub, tau 10 hnub kiag ces niag tub mam los lauj, mam li khawb kev tag, sawv daws mam li los tom kev los zom zaws. Niag tub los txog ces niag leej niam ces ntsaj hwj hwm ho tsw lwj lawg saum txaj lawm xwb ntag lauj. Niag tub los txog ces niag tub saib ua cas niag leej niam pw ntsaj hwj hwm tom txaj. Niag tub los txog txo plhuav hnab, niag tub tias, Niam, yog koj mob los? Niag niam tsa hlo suab quaj khawm nkaus niag tub ntag lauj. Me tub, ua cas koj yuav mus ntev luaj me tub, koj yuav mus tsheej niag tog hli li koj li? Niag tub ces hais tias, Niam, twb khawb kev tsis tag es thiaj tsis tau los xwb, los los deb deb thiab tsam luag tej khawb tag lawm, lawv ob peb leeg ces lawv ib txhia twb khawb tag lawm, es tsam ib pliag kuv ib leeg kuv tsis tau luag nyob puag tom hav zoov xwb, es kuv thiaj li rau rau siab khawb thiaj tsis los xwb. Hmo ntuj los kuv khawb, nruab hnub los kuv khawb thiaj tag kuv mam los. Ces thaum no niag niam pog quaj quaj lauj, Me tub lauj, koj mus ntev ua luaj, nyab siab siab phem, nyab yeej tsis hlub kuv li. Kuv qhov muag dig tas kuv yeej tsis pom kev li os me tub. Ces thaum no niag tub poob siab nthav ntag lauj, niag tub tias, Niam, yog koj qhov muag dig li cas lawm? Ces thaum no leej niam tias, Me tub, kuv lub qhov muag yeej tsis pom kev li lawm, xyov nyob nyob ces qhov muag cia li tsis pom kev, es kuv yeej tsis tau noj tsis tau haus li, nyab yeej tsis pub kuv noj kuv haus li. thiab kuv mob mob ntshe kuv yuav tuag me tub. Thiab thaum no niag tub los txog ces niag tub mam hnov zoo zej zog tham tias ob peb hnub yav tas dhau los pom me nyuam yaus, hais tias me nyuam yaus pom muaj ib tug niag txiv neej yawg los hauv tsev hauv no lauj. Ces los tib tug niag zoo li cas qhov muag mas dub nciab xwb, tib tug niag mas zoo nkaus li lwj lwj los hauv tsev xwb ntag. Ces niag tub mam hnov sawv daws tham zom zaws tau yaj hnub ntawd. Niag tub los hais niag nyab tias koj ua cas koj cas rau niam, niam qhov muag tsis pom kev. Niag nyab tias kuv yeej tsis paub thiab, niam nyob nyob ces kuv kom niam ua hauj lwm ces niam tsuas hais rau kuv tias niam qhov muag plooj plooj niam tsis pom kev, niam ua tsis tau li lawm xwb. Ces sawv daws mam hais zom zaws tias ub, niag nyab tsis hlub kiag lauj. Koj niag nyab mas siab phem phem yeej tsis pub mov tsis ua zaub ua mov rau koj niam noj li. Koj niam tshaib tshaib plab thiab koj niam dig dig muag koj niam ua tsis tau. Cov niag me nyuam mam li qhia rau leej txiv tias niag leej niam, niag niam pog txib kom ua dab tsi mas niag leej niam yeej tsis kam li. Niag leej txiv mus npau taws niag tub, npau taws niag tub cem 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 niag nyab tau ib hnub ob hmo ntawd, txaus nkaus ntsaws nkaus ntsa. Niag tub mam li los mus tu niag leej niam, ces niag leej niam yeej sawv tsis tau lauj, nqa quav nqa zis ua kuaj dis rau noj lawm xwb lauj. Niag leej niam mob tau muaj peb plaub hnub tom qab xwb, niag leej niam txawm cia li tuag lawm lauj. Thaum niag leej niam tuag ces ub, lawv muab pam ua dab ua qhua tag ces niag nyab mas zoo siab hlo hais tias niag leej niam tuag lawm. Niag leej niam tuag niag nyab mas yeej tsis quaj ib suab li ntag. Niag nyab ces rau siab ntso ua qav ua num ua tsuag tsuag kom muab niag leej niam coj mus log kiag lawm xwb. Niag nyab yeej tsis quaj ib suab mas luag ntxhi, kev neej kev tsav tuaj txog mas tham luag nqhuas xwb ntag. Lawv hais rau niag nyab tias ub, cas nej niam tuag nej yuav kaj siab ua luaj, nej twb tsis paub tias nej yuav ntsib kev tsaus ntuj. Muaj yus niam nrog yus nyob, es yus niam thiaj li ua lub kaus roos yus, yus niam thiaj yuav pab yus zov me tub me nyuam thiaj tau tes mus khwv noj khwv haus. Ua cas nej niam tuag nej yuav kaj siab lug xwb? Niag nyab ces luag nqhuas rau ub rau no xwb ntag. Ces thaum lawv yuav coj mus sam sab coj mus faus ces lawv yuav khawb faus xyaw niag leej txiv rau ntawd. Ces niag nyab tsis kam, niag nyab tias ub, txhob faus li ntawd, yug me nyuam loj loj coob coob ob peb tug tsam me nyuam tsis tau luag. Twb yog txiv yawg muab faus li ntawd me nyuam twb tsis tau luag, me nyuam muaj muaj mob kom coj mus faus lwm qhov. Ces thaum no lawv tsis kam, lawv tias tsis tau na, leej txiv nyob rau ntawd lawm ces yuav muab tus niam coj los faus ua ke rau ntawd. Tus txiv nyob rau ntawd mas yog muab tej laus coj mus tso lwm qhov mas tsis tau, mas feem ntau peb Hmoob ces yog leej niam nyob qhov twg lawm ces muab tus txiv tso rau ntawd ntag xwb no. Ces yog li no ces ub, lawv thiaj muab niag leej niam pog coj los mus faus rau ntawm qab tsib taug xyaw niag leej txiv rau ntawd lauj. Ces lub nyuag ntxa tshiab tshiab nyob rau ntawd thiab ntag lauj. Ces muab faus rau ntawd ces niag nyab tsis tau luag li ntag. Thaum muab faus tag ob peb hnub ntawd ces niag nyab yeej tsis tau luag pw hauv tsev. Niag nyab pheej khiav tuaj mus pw nram niag niam ntxawm nkaus xwb. Niag niam ntxawm hais rau niag nyab tias me nyab, yog yus niam kiag txhob ntshai, kav tsij mus pw twj ywm pem tsev pem, ua cas pheej yuav los khiav li ntawd? Puas yog hais tias koj ua tej yam tsis zoo rau koj niam, koj ntshai ntshai koj niam? Niag nyab tias xyov li tiag, cas kuv siab pheej yau rwg, yus nyob lub nyuag tsev nyob nrog toj ntxas xwb, nram qab tsib taug mas toj ntxas yuav pawg pes lug li ntawd mas kuv yeej tsis xav nyob tsis tau luag. Niag nyab mus nroo nroo li ntawd rau niam ntxawm. Niam ntxawm tias kav tsij mus nyob pem tsev na, txhob ua li ntawd ua tsis tau. Yog yus niam tiag tiag na pheej yuav ntshai ua dab tsi? Yus tseem xav kom yus niam rov qab los zov yus tej me tub me nyuam ho me nyab. Niam ntxawm hais li ntawd rau niag nyab, ces niag nyab los nyob pem tsev nyab tsis tau luag li lauj. Nyob nyob tau ob peb hmo tom qab, faus tau peb tag kis ntawd ntag, ces kom niag tub xa tshais rau leej niam noj no na. Ces hmo ntawd tsaus ntuj ces pw ntag lauj, ces di dab laug di dab laug pheej nrov muaj peb plaub teg thaum uas noj hmo tag nrho cov neeg pw ntawd ntag no lauj. Ces ub, hnov hais lus plig plos ntag lauj, hnov pog laug, pog laug, hnov hais lub niag suab ces txhawm qa lawg xwb ntag. Ces thaum ntawd ces hnov tias yawg, yawg thaub, ces hnov di dab laug ces ob peb lub suab li ntawd ntag thaum uas lub sij hawm noj hmo tag nrho. Ces niag nyab hnov lauj, niag tub sab sab, tau peb hmo niag tub ua hauj lwm sab sab tas zog niag tub pheej khiav mus pw tas li xwb. Niag nyab tseem ua hmo noj tag nrho li ntawd ces niag nyab tsis tau luag lawm lauj. Niag nyab sawv tsees los ces nqa kiag cov niag dej ntxuav ko taw pov tseg kiag rau nraum zoov xwb thiaj li khiav los pw kiag ntag. Pw pw txog ib tag hmo cov aub tom tom tas zog lauj, hnov di dab laug di dab laug rau nraum zoov xwb ntawm ob lub niag toj ntxas ntag. Niag nyab tsis tau luag li lauj. Hmo ntawd ces niag nyab ces yeej tsis tau luag pw. Tag kis sawv ntxov ces niag nyab mam li sawv los ces niag tub sawv los thiab. Los txog ces lub nyuag ntxa zoo nkaus li xeeb xeev tag nyob rau tom leej niam ib sab niag ntxa, xeev tag rau sab tod, ho zoo nkaus li yeej mlom zog sab saud lawm ntag no lauj. Zoo nkaus li pheej muaj aub khawb khawb dab tsi los yuav ua cas. Niag nyab txawm hais rau niag tub tias, ua cas koj niam lub niag ntxa pheej muaj dab tsi muab khawb khawb saud lawm? Niag tub thiaj xav zoj, ab, ntshe yog aub ntag. Tej zaum aub kwv tau pob txha los rau saud aub sib txeeb noj xwb, niag tub rov qab nqa rab nyuag hlau mus npoog npoog rau lawm. Hnub ntawd tsaus ntuj niag nyab tsis kam pw hauv tsev li lawm lauj. Niag nyab yuav tuaj mus pw nram niag niam ntxawm xwb. Niag leej txiv tsis kam, niag leej txiv tias kom kav tsij pw rau ntawd, ua cas pheej yuav tuaj mus dab tsi, noj mov tag nrho xwb niag nyab tsis tau luag lawm no. Niag nyab tuaj mus pw nram niag niam ntxawm, tuaj txog nram no niag niam ntxawm ces cem cem cem, nyab na, kav tsij mus pw pem tsev na, txhob ua li ntawd. Coj me nyuam rov qab mus lawm pem tsev ntag, ua li cas pheej yuav ua li ntawd? Tam sim no tshuav tub Xeeb ib leeg nyob pem tsev xwb, kav tsij mus pw, yog yus niam yus txiv tiag tiag pheej yuav ntshai dab tsi? Niag nyab thiaj li tuaj piav qhia rau niag niam ntxawm tias, ub, qhov kuv tsis tau luag pw mas nag hmo kuv pheej hnov dim dawb li ntawd rau pem lub niag ntxa pem kuv tsis tau luag es kuv thiaj tuaj pw nram no. Niag niam ntxawm tias, niam yuav muaj dab tsi? Tuag lwj tsu faus rau qhov ntxa lawm, niam yuav muaj dab tsi ua cas pheej yuav ua li ntawd? Yus ib leeg nyab na, ua li ntawd rau tej laus yuav tau na. Li ntawd ces tsis tau koob tau hmoov ntag hos. Niag niam ntxawm cem cem ces twb tsaus ntuj, cov niag noj hmo tag zom zaws, ces cov niag niam tub mas rov qab los no lauj. Niag nyab nyuam qhuav dawg pem toj zog dhau lub niag niam ntxawm lawv lub niag tsev pem toj zog pem no xwb ntag, tab tom yuav los dhau plaws lub nyuag nkuaj nyuj pem toj, ua cas pom tib tug niam pog sawv ntseg ntsees ntawm ib sab ntag lauj, tib tug plaub ntxhee txias ho hnav tib ce zam nyob rau ntawd, sev mus ib kuag rau ntawm xub ntiag. Niag nyab los txog ntua rau ntawd ces ua cas hnov tsw iab qhoob rau ntawd xwb ntag lauj. Saib ua cas ces niag khaub ncaws ntawd ces yog niag niam pog cev ntag lauj. Niag nyab ces saib zoj rau ntawd ces cov niag me nyuam txawm xav qhuas yog leej twg xwb rau qhov tsaus ntuj lawm, me nyuam xav ntshe neeg tuaj mus los mus los los me nyuam kuj tsis ntshai. Niag nyab saib ces tib tug plaub ntxhee txias ho tsw lwj lawg rau ntawd, niag nyab tsis tau luag lauj, niag nyab rov qab tig loo rov qab mus rau nrad ntag, ncaj qha rau nram niam ntxawm, khob khob qhov rooj niam ntxawm, ces niam ntxawm, tsis tau luag los kuv pom ib niag dab tsi nyob rau pem, thov qhib qhov rooj rov qab los nrog koj pw. Niag niam ntxawm ces cem, niag niam ntxawm thab qhib, niag niam ntxawm yeej paub tias niag nyab siab phem phem, niam ntxawm tias, nyab, kuv twb hais koj ntau zaus los nyab, es thaum kuv ua niam kuv tseem hlub koj, tseem xav hlub koj, tseem hwm koj ces kav tsij mus nrog tub Xeeb pw na, txhob los ua li koj. Niag nyab los khob qhov rooj pib pib pag pag rau niam ntxawm tias niam ntxawm tsis tau luag lawm tiag tiag, pom niam pog nyob rau pem lawm. Niag niam ntxawm tias, cas yuav dag ua luaj nyab, kav tsij mus pw pem tsev, kuv tsis qhib qhov rooj rau koj na, koj yuav tu siab rau kuv los ua ib zaug tu ntag. Niam tub ces nyob tsis dua ntawm koj xav xwb, yus muaj vaj muaj tsev nyob yus tsis pw pheej yuav ua li koj. Ces thaum ntawd niag nyab saib ces niag niam pog ces los pem los zuj zus zuj zus lawm ntag lauj. Niag nyab tsis tau luag ces niag nyab tias, niam ntxawm, koj tsis qhib tiag tiag los? Niam ntxawm tias, tsis qhib no nyab na, koj yuav tu siab los tu rau kuv ntag. Niag nyab zuag zog ces me nyuam ces nyab ces qw tawg tho khiav los pem no ces los txog ntua pem no ces nyab daim niag sev tseem poob ces thaum ntawd niag niam pog tsuj kiag nyab daim niag sev ces nyab hle loo txoj niag sev pov rhees rau ntawd, coj cov me nyuam los txog pem no qhib qhov rooj pig pig pag pag kom niag leej txiv qhib no ntag. Leej txiv qhib plho qhov rooj ces niag nyab quaj luag lawm rau niag leej txiv ntag na. Niag nyab quaj luag lawm ces niag leej txiv tias, ua cas na? No ces cov me nyuam tias, xyov, niam tias niam pom a miv nyob nrad no. Niag me nyuam hlob muaj hnub nyoog thaj tsam li 5 6 xyoo ces hais tau yog lus li ntawd. Ces thaum no ces niag leej txiv hnyo hnyo ne, txoj kev siab phem rau niam os, niam ua dab los hem puas yog. Niag leej niam quaj quaj, niag leej niam ntaus leej txiv hauv siab peb teg tias, koj tseem hais dab tsi li koj, twb yog tim koj ntag niam thiaj li los ua li no rau kuv. Ces thaum no ces niag nyab txawm txoj niag hlab si ces poob rau nrad, muab tsuj rau nrad lawm ces niag nyab quaj quaj tshee tshee lauj. Thaum no ces niag nyab tias, niag nyab txoj hlab si poob rau nrad los kom niag leej txiv tuaj khaws no. Ces niag leej txiv txawm tuaj qhib qhov rooj tuaj khaws lawm ntag. Thaum leej txiv txawm tuaj lawm ces zoo nkaus li txawm pom ib tug nyuag los ploj loog nraum zoov los kiag ntawm qhov rooj, leej txiv qhib plho tawm plaws ces zoo nkaus nkag loo hauv no ntag. Ces niag nyab quaj tawg tho thiab ntag lauj. Ces cov niag me nyuam yeej tsis pom ces niag nyab taw tes kiag niag nyab tias, niam, koj kav tsij khiav, koj tsis txhob los ua li koj no niam na. Thaum ntawd ces niag leej niam los sawv tib tug niag plaub ntxhee txias dub nciab rau nram qhov rooj tag. Niag nyab ces tsis tau luag li, nyab tawm plaws tuaj txog ntua nraum zoov, niag tub nraum no ces tab tom los txog ntua ntawd. Niag nyab tias, koj txiv lauj, niam los hauv tsev lawm lauj. Ces tub los txog ntua xam qhov twg tsis pom, qhov twg tsis pom, niag nyab ces ntshee ntshee tshee lauj. Ces ub, niag tub tias, ua cas koj yuav mus dag tag npaum li koj? Ua ib tug neeg nyob tsis txhob mus xyaum dag dag li koj me. Yus laus los ua raws qhov laus, yus pheej yuav ua zoo yam me nyuam yaus ua dab tsi. Niag nyab ces tsis tau luag ces hmo ntawd pw niag nyab yeej tsis tsaug zog nti ib hmos kaj ntug. Ces aub ces pheej tom vij vauj vij vauj vij vauj ncig zej ncig zos xwb. Tag kis sawv ntxov niag nyab sau nra yuav khiav tuaj niam tais ntag. Niag nyab tias, ub, kuv tsis nrog koj nyob lawm, koj nyob los koj nyob koj na, kuv yuav khiav mus niam tais. Niag tub tias, koj yuav khiav ua dab tsi? Niam wb twb yuav npaj tam sim no yuav tso niam plig ntag, pheej yuav khiav mus ua dab tsi? Thaum no niag nyab tsis kam nyob li lawm lauj. Niag nyab txawm cia li tuaj hais rau kwv tij tias, ub, niam los mus hem hem niag nyab mas Nag hmo niag nyab pom li ntawd, ces niag nyab tsis tau luag lawm. Tej zaum nyab yuav hais rau kwv rau tij paub rau nyab yuav khiav mus neej tsa, yuav khiav mus niam tais. Kwv tij tias, Ub, me nyab lauj, yog hais tias koj ua li koj los tsis dua ntawm koj xav, koj mus koj nyob, me tub twb tsis tau ntaus koj nqaij ntuag ntshav nrog qhov twg, twb tsis tau cem koj rau dev rau npua li cas, koj khiav mus rau neej rau tsav mas ntshe neej tsa yeej kom koj rov qab tuaj xwb, txhob mus tsam yuav tuaj koob npe phem mog. Kwv tij kuj hais li ntawd xwb. Ces nyab hais tias, Yog li ntawd ces tshem tsev, tsis tshem tsev mas tsis tau li, rau qhov nyob rau ntawd muab niam pog faus rau ntawd thiab nyab tsis tau luag li lawm. Niag niam pog pheej los hem hem nyab. Ces nws kwv tij thiaj tias, Me nyab, koj kav tsij mus mog, tsis txhob ua li koj, niam pog lawv tuag lawm tuag tiag tiag yeej tsis muaj dab tsi los li lawm, kav tsij mus ntag. Hnub twg yog niam pog txawm los thiab ces peb muab niam pog ntes kiag los zov neb me nyuam xwb los pob, puas yuav hais dab tsi li koj? Yus niam yus txiv tiag tiag na, yus rhev ntawm yus niam ab khib ceg los lawm, txhob ua li koj. Ces kwv tij muab niag nyab cem cem thiab lauj, niag nyab cia li tsis muaj plhus yuav khiav mus los txog ntshe neej tsa yuav cem cem. Neej tsa hais tuaj los kwv tij yuav cav ntshe yuav hais tias peb cav tsis tau ntaus nqaij ntuag ntshav nrog, tsis tau cem rau dev rau npua, nws khiav tuaj ces kav liam muaj taw tuaj ces muaj taw rov xwb. Ces niag nyab xav xav cuaj xav kaum xav ces ntshe tsam mej pliag yuav zoo li kwv tij hais thiab ces nyab tsis tau luag mus lawm thiab lauj. Niag nyab lam nyob no na, nyob nyob tau ob hmo tom qab ces ub, niag nyab mas yog niag niam tsev ces pheej rauv taws pheej sawv ntxov los nqa taws pheej sawv ntxov mus, tsaus ntuj pheej nqa taws los rau hauv tsev lauj. Ces tag kis ntawd sawv ntxov ntxov ces tsis muaj dej ua tshais noj lawm thiab lauj. Hnub ntawd lawv yuav kom mus pauj zog thiab, rau qhov tias txog lub caij uas sawv daws maj maj rawm rawm ces lawv kom mus pauj zog. Ces tag kis ntawd niag nyab sawv ntxov txawm lawv mus pauj zog, yog mus ua tshais pauj zog los txog ces tsis muaj dej lauj. Niag nyab txawm tsa nws leej txiv kom nws leej txiv sawv los mus kwv dej no na. Ces leej txiv txawm sawv los mus kwv dej lawm. Ces thaum ntawd mas yeej tsaus tsaus ntuj ntag, thaum ntawd Hmoob nyob yav toj siab ces yeej sawv thaj tsam li ntawm 4 moos rau 5 moos. Niag leej txiv sawv los mus kwv dej, tsawv nkaus lub nyuag raj los mus kwv dej lawm. Cov niag me nyuam ces txawm pw tsaug zog ua qaj qoog nyom tom txaj. Niag nyab txawm sawv tuaj mus nqa taws ntag no na. Lub nyuag lus taws ces tso rau nram qab tsib taug, ho niag niam pog lub nyuag ntxa los tso rau nrad thiab. Niag nyab txawm sawv tsees tuaj mus nqa taws, niag nyab twb xav ob peb siab tias, Ab, kav liam tsis mus nqa taws, tsis mus nqa taws los tsam tsis tau taws rauv, niag leej txiv twb txib niag leej txiv mus kwv dej lawm, tsam los txog leej txiv ho cem thiab. Niag nyab ob peb siab ob peb siab twb yuav luag tawm tuaj rov qab mus zaum, yuav tawm tuaj rov qab mus zaum, yuav mus tsa me nyuam los tsam me nyuam quaj thiab. Niag nyab ua siab tawv tawv nyaj tsis muaj dab tsi no na. Niag nyab thiaj li sawv tsees tuaj txog lauj tso tso peb yav taws ceev ceev ntag na, ua cas hnov dwb dawg, niag nyab saib kiag rau nrad ces ub, tib tug niag plaub ntxhee txim hauv tib tug dub nciab nyob rau nram neej niam pog lub niag qaum ntxa ntawd lauj. Txawm hu ob peb suab ntag lauj, Me nyab no ces tib lub niag, tib tug niag dub nciab sawv rau nram qaum ntxa ces niag nyab quaj tawg tho ces tso plhuav cov niag taws rau ntawd ces kaw nkaus qhov rooj ntag lauj. Niag nyab los mus khauj kauv kiag pam vov ntag. Ib nyuag pliag niag tub mam li los mus khauj khob qhov rooj ces niag nyab mam li sawv los qhib qhov rooj. Niag tub tias, Ua cas koj tsis nqa taws los rauv twb yuav mus pauj zog, hnub no ntxov ntxov tsam ib me pliag ua mov tsis ncav. Niag nyab tias, Koj txiv, tsis tau luag li os, kuv twb mus nqa taws los rauv ntag ua cas pom niam sawv tib tug zoo li cas nram niam toj ntxa nrad ntag, tsis tau luag li os koj txiv. Niag nyab ces txawm ua tib tug zoo li ntawd ces niag leej txiv tias, Ua cas koj yuav dag lub na koj niam, txhob mus dag dag li, koj ib tug neeg laus lawm yuav tsum coj kom ncaj me. Ces thaum no ces niag leej niam tias, Tsis tau luag li os koj txiv. Niag leej niam ntshai ntshai lauj. Ces leej txiv mam li nqa tau taws los mus rauv ces mam li hais tsa niag leej niam los tshais ces leej niam tias, Ub, kuv sawv tsis tau lawm, kuv tshee tshee kuv poob plig tag lawm, cas zoo nkaus li kuv cia li yuav ua npaws kis kis taub hau ua vaj ua viag. Ces niag nyab txawm cia li ntuav ntuav rau ntawd ces niag tub ntawd mam li sawv los ua tshais tau siav ces lawv twb npaj yuav mus pauj zog. Niag nyab sawv tsis tau los noj tshais, niag nyab tshee tshee cia li ua npaws ib tag kis ntawd, tau kiv pes lees muab lub nyuag tog phiab rau ces ntuav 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 ces niag nyab qhov muag daj nruv xwb lauj. Ces niag nyab txawm cia li mob mob lauj. Tau peb hnub ntawd twb yuav txog caij tso plig yuav ua qav ua num, niag nyab sawv tsis taus li ntag. Niag nyab txawm cia li mob mob daj daj ntseg li, cia li ua tib tug niag yuag yuag noj tsis tau mov li. Ces thaum no ces tsis pom qab ua cas lauj. Niag nyab txawm cia li ntshai ntshai ces niag nyab txawm cia li ua npau suav phem phem tias niag niam pog niaj hmo los mus muab niag nyab tsuam thiab niag niam pog niaj hmo los mus hem niag nyab xwb. Ces niag nyab cia li ua tib tug niag daj ntseg li ces tsis muaj mis pub rau me nyuam noj ces thaum no niag nyab nkees nkees sab sab ces mam li mus sab laj rau kwv tij. Niag nyab mob mob noj tsis tau mov tau peb hnub ntawd, lawv tuaj mus tso plig, yog tso plig no ces tso plig los niag nyab yeej sawv tsis tau ua num. Tso plig tag ces niag nyab sab sab ces mam li hu neeb tuaj ua neeb saib ces lawv thiaj tias yog niag nyab, niag niam pog los ua rau niag nyab lawm lauj. Niag niam pog los mus hem hem niag nyab, niag niam pog qaim tau niag nyab tus ntsuj lawm, Mas tsis tau lauj, tam sim no mas yuav tau ib thaj neeb hnyav ua neeb kho neeb tos ntsuj tos hlauv, yuav tau hu plig hnyav thiab. Ces thaum no mam li hais txiv neeb txiv yaig tuaj ces lawv thiaj tias, nyab siab phem phem rau niam pog, niam pog txhob txwm los mus hem nyab kom nyab ceeb nyab poob plig ntag, niam pog qaim tau ntsuj tau hlauv lawm ntag. Ces lawv mam li los ua neeb thov mam li hu plig, ces mam li tau niag nyab no ces tau peb hnub tom qab niag nyab plhu mas tshiab mam li kheev noj mov. Ces cov niag niam ntxawm cem cem niag nyab tias ne, txoj kev siab phem rau niam pog, thaum tseem ua neej nyob pheej cem cem niam pog, niam pog thiaj li ua phem phem rau thiab los as. Ua neej nyob ces txhob phem, ua zoo tau zoo, ua phem tau phem xwb, ntshe pheej cem cem niam pog ua phem phem rau niam pog, niam pog thiaj li ua xyw los mus rau niag nyab pom, kom niag nyab poob plig, kom niag nyab ntshai, nyab noj tsis tau mov kom niag nyab ho tuag lawv niag pog qab ntag. Ces sawv daws thiaj hais li ntawd ces txij li thaum ua neeb kho tas niag nyab ntawd ces niag tub thiab niag nyab mam li mus hlawv xyab hlawv ntawv thov niam thiab thov txiv tias, tuaj ua tub ua nyab ua txhaum niam, ua txhaum rau niam rau txiv lawm mas kom niam thiab txiv kav tsij los pov hwm pov yawm xwb, tsis txhob los mus hem ua dab ua xyw los mus li ntawd rau tus nyab lawm. Es tus nyab los mus thov txim lees kev txhaum lees kev phem, ces mam hlawv xyab hlawv ntawv ces txij li ntawd los ces tus nyab ces sawv daws mas hais zom zaws ces tus nyab txaj txaj muag ces ob tug twb yuav sib nrauj tiam sis mas neej tsa cem cem neej tsa tias vim yus ua kev phem thiaj tau npe phem, kom kav tsij nyob ua siab ntev yeej meem coj zoo ntag, ua qhov zoo los ntxuav qhov phem yuav tsum tau xwb. Ces nyob nyob ces niag nyab mam li coj los mus ces mam li haum kwv haum tiaj zuj zus los mus lawm no. Ces yog li ntawd ces zaj no thiaj li muab tham coj los mus xaus tseg li no xwb. Es zoo siab rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus tau los mus koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus. Txoj kev ua neej nyob ua nyab ua nus los puas sis yog tias ua niam pog thiab ua nyab mas yeej tsis sib haum, tiam sis yuav tau sib zam sib ua xwb. Es peb yeej paub ntsujj ntsoov hais tias kev ua niam pog thiab kev ua nyab ces nyuaj nyuaj tas zog rau peb sawv daws li. Tiam sis mas txawm zoo li cas los xij peem, ua ntxhais yuav mus ua dab ua qhua rau saum luag, ces yuav tau ua lub siab ntuj ntev, yuav tau hlub luag, hlub niam hlub txiv hlub kwv hlub tij ntag, es thiaj li yuav tau qhov zoo nawb mog. Es thaum kawg no foom ib lo lus zoo rau nej cov uas mloog sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Xyoo tshiab tuaj lawm kom sawv daws tsuas muaj dag muaj zog kom khaum ua dab tsi kom tau raws siab xav siab ntshaw xwb. Es zaj no ces kuv muab tham coj los mus xaus tseg txij li no. Txawm kuv muab tham tau siab rau leej twg lawm los thov zam lub txim pub rau kuv tus tham thiab. Es vam thiab cia siab tias txoj kev tham nyob rau ntawm kuv yuav lom zem nrog rau nej thiab, nej mloog mus lawm yuav lom zem. Es nco qab ntsoov muab coj mus share pub rau nej tej niam tej txiv tej phooj tej ywg sawv daws tau mloog thiab. Es muaj lus zoo siab thiab ua tsaug, peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab, sawv daws nyob zoo.